na salah, mujak tajak Pak Geuchik. Poh 3 malam jak Pak Geuchik. Cuba neubayangkan poh 3 malam bak rumoh Pak Geuchik. I Pak Geuchik teungoh na keugiatan. Maksud lôn teungoh geupeugah KTP gob. Mubé-o anjeut silap. Ikei cit ngawab nyan, nyang undang lé ikei ukeue nyang keu ngawab nyan. Keu Geuchik Tilama, keu Geuchik nyang teungku nyan bèk ka undang lé. Ilôn pih hana reuncana jak lé. Bukai lé, contoh. Poh 3 malam bak rumoh Pak Geuchik. Troh bak rumoh Geuchik, du, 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 pintoe. Buka pintoe Pak Geuchik, "Puta, peue na pakat? Peue na Pak Geuchik?" "Nyoe lôn keumeung peugah, ci tamong lé, duek lé beupaih." Poh 3 malam, geupeue jeuem Pak Geuchik, ka poh 3.15. "Puta na?" "Meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh Pak Geuchik, lôn jak peuteupat masalah Pak Geuchik. Nyoe lôn keumeung peugah peurumoh lôn Pak Geuchik. Nyoe hanjeuet meulôn pakèk pih Pak Geuchik. Hanjeuet pakèk bah peurumoh." Geutanyong lé peurumoh, "Meunyoe hanjeuet pakèk lôn, nyang ka tujoh boh aneuk miet nyan jeuet keuneuk pakèk?" "Ini Pak Geuchik, itu lôn." "Cit salah jih Pak Geuchik." "Oh, meunan salah lôn, Pak Geuchik, salah droeneuh." Ka geutanyong lé peurumoh, "Salah jih Pak Geuchik, salah droeneuh, salah jih." "Hai, Pak Geuchik, aneuk toh meu pih." Udah keu Pak Geuchik, seungab, beutôi lakoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik." Ka lét ma, ka salah keu. Kheun Pak Geuchik, "Kèe meusikrek kalau peugah haba ka salah kèe." Nyan lampah wakah aka peuet tujoh lam punggong teuculok. Kèe lét ku bandua keuleh. Ka teubiet inoe sipak bandua keuh. Aneuk angkam. Salah dua teungoh peurumoh ka salah Pak Geuchik. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe, hana pre-pre, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulupat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe nyang malam nyoe teungoh taperingati uroe lahé droeneuh nyan, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée banmandum, Abon, Abi, Walid, Ayah, Abati, Abiya, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta imam dusun dan imam rawatibnya, yang mulia Bapak Geuchik geutanyoe beserta seluruh perangkat desa dan tokoh masyarakatnya, yang mulia Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi lam gampông Meunasah Teungoh, panitia dakwah beserta seluruh jajarannya, ngon-ngon ulôn tuan, rakan-rakan lôn tuan, adun adoe lôn tuan nyang ka berhadir, juga kepada unsur muspika meunyoe na hadir, juga kepada ureuëng-ureuëng syik lôn tuan, teungku-teungku haji, ibu-ibu hajah, mudah-mudahan menjadi haji dan hajah yang mabrur dan mabrurah. Juga kepada seluruh ureuëng syik lôn tuan, saudara-saudara lôn tuan, hadirin wal hadirat, nyang ka berhadir, adoe-adoe lôn tuan banmandum, istimewa kepada protokol nyang ka geuhôi nan lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, na kheueh malam nyoe geutanyoe tameusapat-sapat nyoe tujuan adalah bunoe, peue bunoe? Mulod? Ha, bunoe mulod, peugét mulod. Keupeue tapeugét mulod? Aci jaweueb sigoe, keupeue tapeugét mulod? Tapeugét mulod taharab syafaat na, nya. Meunyoe harab syafaat Nabi, dak hana mulod jeuet. Sebab na cara laén, tameuseulaweuet beuleu ka meurumpok cit syafaat Nabi. Tajak beuet ju beujeumot teuh meurumpok cit syafaat Nabi. Ma pakon peugét ka khauri mulod, bukan hanya sekedar mengharapkan syafaat, tapi taharab geutanyoe beucinta geutanyoe keupada Nabi. Watée geutanyoe ka cinta keupada Nabi, tabuktikan cinta geutanyoe keupada Nabi. Meunyoe meunan hai mi meutuwah, untuk tabuktikan cinta, lagée Allah geupeugét geutanyoe, teuh lheueh geupeugét geutanyoe, supaya geutanyoe beugeukui lé Allah sibagai hamba geuh. Maka ci neukalon bak ayat cerita Isra dan Mi'raj. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah, subhanalladzi asra, yang telah memperjalankan 'abdihi, hamba-Nya. Jadi, watée geukheun keu Nabi Muhammad hamba. Adak meudeh ayat nyan, meunurot logika tanyoe ngon ulée tanyoe cocok that meunoe ayat nyan. Subhanalladzi asra bi Muhammadin ju. Maha Suci Allah nyang ka geuba Nabi Muhammad. Tapi watée bak ayat nyan hana peugah Nabi Muhammad. Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya. Nabi Muhammad geuakui lé Allah sebagai hamba. Nyoe tanyoe uroe nyoe beugeuakui lé Allah sebagai hamba kiban cara. Uroe nyoe tanyoe le tameungaku tapi tidak diakui. Allah golom teuntée geuakui tanyoe, tanyoe ka tameungaku sagai. Nyoe meungaku tanyoe nyoe hana kira beugeuakui lé Allah kiban cara. Meunyoe meungaku, dum ureuëng meungaku. Contoh, nyoe lakée meuáh contoh. Meusti lagée uroe nyan watée lé-lé agam, sibok-sibok agam. Watée ka lé agam, ka damé ni tu, keu tak ramé ureuëng meungaku gam, lôn gam, lôn gam, lôn gam, ya gam, lôn gam. Tak jamun, ya pulang boleh padahai hana nyang gadoh meukat keudroe keuh. Meungaku, teuh-teuh nyang bak awak gam nyan, nyoe gam, iseuôt hana kamoe turi teungku, sagoe teuh geuh. Ha, teuh nyang bak geuh nyan, droeneuh sagoe teuh, geujaweueb ilôn lam sagoe baroe. Cit lam sagoe sabe geuh nyan. Ha? Watée ka meunang, ka tuléh lôn nan sidroe. Watée uroe jih han hai, nyan bék ka tuléh nan lôn, wah. Ya kan? Ka meunang lé. Meunyoe meunan meungaku nyang payah. Diakui nyang payah, meungaku mudah. Ya. Meunyoe meunan teungku, Allah beugeuakui geutanyoe. Maka bak kalimat Isra Mi'raj cerita keu seumayang. Maka dalam seumbahyang Allah beugeuakui tanyoe, tanyoe taseumayang beugeuakui lé Allah, beucinta Allah keupada geutanyoe, beugeuakui lé Allah geutanyoe sebagai hamba. Na lhée macam. Nan deungoe mi? Nyan sang meuwét-wét haba lôn. Lhée macam cara Allah geukalon geutanyoe lam seumayang. Maka rukon seumayang padum blaih peukara daerah nyoe? Ata gét beureukat? 13 nyoe. Peurtama niet, dua beudiri, lhée teukeubi, peuet Fatihah, limong rukuk, nam i'tidai sujud, lapan duek antara dua sikureueng sampai trok bak saleuem keudeh dan ka 13 peukara. Nyang bak rukon 13 nyan geubagi lhée. Bagi lhée. Ci teungku deungoe, bèk enteuk meunoe. Ilôn nyang kok sakét até, teundup noe tapeugah. Abéh nyan na ipeuék bak HP, ikomen lé ureueng. I teungku lawét nyoe gadôh peugah lucu, kan geupeugah nyang nyoe-nyoe. Meunyoe dub nan kupeugah keu nyoe, ka peugah ikah. Ka? Rukon seumayang 13 peukara geubagi lhée. Meunyoe bahasa ureueng beuet taklok keupada lhée macam. Nyang peurtama na rukon qalbi. Nyang keudua na rukon qauli. Nyang keulhée fi'li. Ya, meunyoe nyan ka tatu'oh. Nyan sang meunyoe ureueng Aceh nyan hanjeuet geuh hana tatu'oh peugah. Rukon qalbi saboh nyang bak qalbi, puta qalbi até. Saboh nyang iduek bak até, niet. Sidroe ureueng geuseumayang. Watée geuseumayang geukheun, "Usalli fardal maghribi salasa raka'atin adaan." Meunyoe makmum, makmuman, meunyoe imum, imaman lillahi ta'ala, Allahu akbar. Nyan nyoe niet geuh? Nyoe niet, eh? Kon. Nyan kon niet. Nyan lafai niet. Nyan adak hana takheun jeuet. Ban tadong, "Allahu akbar." Jeuet. Hana payah kheun usalli nyan. Nyang peunteng lam até nyoe na meukasad bak peubuet. Ha, nyan, ulôn seumayang peureulée mugreb aju, ha, lhée rakaat, lhée rakaat. Ulôn seumayang peureulée mugreb, meutakheun lôn ikot imum Allahu akbar lam até. Nyang kheun ngon babah nyan kon niet. Niet lam até. Meunyoe meunan soe teupeue lam até, nyang po até, nyang peugah até. Allah. Meunyoe meunan niet hanjeuet tapeugah. Malam nyoe soe jeuet peugah niet lôn bayeue 500 juta, hana péng, kuah mutang pat nyang na teuh. Meu 1 miliar tajok péng hanjeuet peugah niet lé ureueng, watée ka tapeugah ngon babah kon niet, sabab niet lam até. Meunyoe meunan nyan niet nyan beubeutôi. Sidroe ureueng beutôi that geuseumayang, niet hana beutôi, han geutueng seumayang nyan. Meunyoe meunan Allah geukalon manusia bak até nyan, phon kon. Allah geukalon tanyoe bak até. "Innallaha la yanzuru ila aswarikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah hana kalon bak wajah, harta tanyoe, tapi Allah kalon bak até tanyoe. Meunyoe meunan até beupah lé nyang peurtama. Jangankan Allah Taala, manusia ikalon até bak até. Droeneuh mi taneu sidroe ureueng agam bak peue neukalon? Ha? Peue bak rueng droeneuh? Kalon bak até. Meusi takalon bak muka geuthat le anco rumoh tangga dudoe gara-gara kalon bak muka. Lakoe cukôp ganteng. Kok brat ganteng lakoe. Tapi tadudoe barô meunyeusal. Meungadu bak sosmed. Peugah bak TikTok. Inbox bak gob. "Teungku, oh, peulom nyang na teungku lam kawan." Peugah bak teungku, "Teungku, lôn meunyeusal, teungku. Padahai uroe jih na teungku cit watée nyan geulakée lôn han kutem. Ilôn bak sayang keu gobnyan. Bak kupike gobnyan ganteng, tapi nyang paih kugantueng geuh. Oh, that anco até lôn, Teungku, ganteng-ganteng até ku brok, Teungku, gobnyan. Lôn meunyeusal. Padum boh aneuk miet? Tujoh, ka keulét ku. Tujoh boh aneuk miet baru meunyeusal. Baru taseuôt, ka teulat. Mata uroe ka ilôp, droeneuh baru meunyeusal. Manusia ikalon bak até. Lagak ureuëng hana geuh até nyang takalon. Tabeudôh inoe tajak u Banda Aceh. Watée tajak u Banda Aceh, ram, tateubiet, sam, trok keunan Widi, na jalan, na titi reuloh. Na jalan reuloh. Teungoh ipeugét, ipeudong pamflet kuneng ubé raya, ituléh teungoh iaspal jalan. Atau teungoh ipeugét titi, putai tuléh. Nyoe hati-hati. Hati-hati jembatan diperbaiki, hati-hati jalan anda sedang digali, macam dum. Hati-hati tuléh. Aneuk ka hati tuléh. Padahai tajak ngon moto takalon ngon mata. Tajak ngon Honda takalon ngon mata. Adak meudeh kon mata-mata tuléh. Mata-mata bék neupet mata, reuet lam tutu keumah ma neuh. Tajak ngon moto, teudong moto ngon rem. Tajak ngon Honda, teudong Honda ngon rem. Adak meudeh ka rem-rem ituléh, rem, rem, bék tuwoe neuh rem, nyang tutu reuloh. Meuhana abéh umu neuh, abéh gah neuh. Ka nyan ituléh, tapi pakon ituléh hati-hati. Rupanya Teungku bak titi, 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 ho nyang tajak titi asai reuloh, hati-hati, hati, ingat seulamat ureuëng bak titi, hati-hati. Meunyoe meunan pluek maté geutanyoe. Seulamat bak titi donya, gohlom teuntée seulamat na titi saboh teuk di akhirat. Titi nyang teurakhir. Titi Siratal, peubuet Mustafa droeneuh mi. Ijih meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Titi Siratal Mustaqim. Nyan bak titi Siratal Mustaqim na pamflet. Na pamflet bak titi Siratal Mustaqim. Puta pamflet meutuléh. Cok kan nyang bak abi bai. Meutuléh bak titi Siratal Mustaqim nyang keujeuet ka roh meutuléh saban lagée donya nyoe. Nyoe karab bebek taho. Aléh soe nyang na, na nyang ka leupah bak titi Siratal Mustaqim gisa aloe donya. Puta meutuléh. "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Nyan tuléh. Ka nyan abi kan? Nyoe kon ada nyang bak abi teuh. "Yauma la yanfa'u malun." Uroe nyoe hana manfaat harta. "Wala banun," hana yum aneuk. "Illa man atallah," keucuali ureuëng nyang trok meureumpok ngon Allah. "Man atallahu biqalbin salim," ureuëng nyang gét até, ureuëng gét até seulamat bak titi Siratal Mustaqim. I donya nyang gét até seulamat bak titi, titi-titi reuloh. Tapi meunyoe até hana brok, Teungku, beurangkapeue jeuet tatuléh mata-mata. Hana geujak deungoe, rem, rem tatuléh. Neudong, ya yudong polisi lom, ho, ho, pak, ho, ho, pak, nyan até brok geukeumpôh, ho, ho, ma, geupeupak. Polisi, polisi maté, tanyoe-tanyoe keumah ma teuh. Satu. Meunyoe meunan peunilaian Allah pada manusia nyang peurtama, até, até beugét. Bak até nyan iduek niet. Nyan niet beugét. Kheun ureuëng awai, meunyoe gét niet ngon kasat, laôt darat Tuhan, até nyang peurtama. Ureuëng nyang gleh-gleh até keuramat. Bak até nyoe iduek nur Allah. Maka geubuka lé Allah Taala kasyaf. Ureuëng nyang gleh-gleh até, maka neukalon lagée abu-abu kuta krueng. Trok geutanyoe geupet mata geuduek meutikui, tapike teungoh geuh. Padahai deuh geukalon tanyoe ngon até geuh, geupet mata geutanyoe deuh. Meukeujeuet abu kuta krueng hana that kalon teuh ureuëng, geuteupeue akai teuh. Geupet mata abu kadang meupeugah haba, tanyoe tapike peue ka teungoh geutawa ju. Padahai geuteupeue lé abu hana manoe junub ijak keudeh. Meusigoe hana roh taimanoe, imanoe na tapi hana niet jih. Ha, meujunub ijak bak abu. Ha, meunan. Maka neukalon, ha, deuh ngon até, gleh that até. Dan até nyoe jiôh that pandangan até, beda ngon pandangan mata. Neupatéh meuhai droeneuh mi. Sidroe ureuëng inong teungoh geumagun. Teungoh geumagun-magun, Teungku, sab teungoh geumagun. Nyang keunan nyang na geupanyang nyang ngon tumok-tumok kuah. Puta geubunan inoe. Aweuek sabang hai gampông lôn, lôn pike inoe cangkôi. Aweuek bak jaroe. Teungoh geutumok kuah, siap geutumok kuah. Kring telepon. Ban geucok HP Teungku, rupanya adoe geutelepon. Telepon lé adoe geuh, si idéh Banda Aceh. Nyoe contoh. "Kak, assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Soe kah Nur nyoe?" "Nyoe, Kak." "Puta?" "Bapak. Bapak." Nyang watée meunan bahasa, nyan ho muphom. Bak ikheun kan putôh-putôh, "Bapak. Bapak." Nyan keu ka teubayang bapak ka lam lé jangka nyan kan? Nyan kan? Dari bahasa. "Bapak." Itanyoe pih, "Puta bapak, pakon?" "Bapak tamong rumoh sakét." Nyang ka meuhi phui bacut. Berarti hana jadi tamong jangka. "Bapak tamong rumoh sakét." "Pakon?" "Iék darah tinggi geubeuklam." "Padum darah geuh?" "500." Ah, tinggi dah, ah. Tak putreun. Droeneuh padum peureulée? Ngon lôn jilakée kureueng. Hai na nyang koh dakwah lakée kureueng. Peue nyan? Padum peureulée? Ah, 300, 300, iék darah geuh 300. Ka. Rupanya bak teungoh geupeugah haba nyan, nyoe aweuek bak jaroe, HP bak jaroe wie. Geucok aweuek plak, geutak lagée tik. Meupeugah haba geutatrek, peugah haba, "Kak, neuwoe ju keunoe." "Enteuk, insya Allah, lawoe mana kutu'oh kadang singoh. Meunyoe seumpat uroe nyoe, uroe nyoe kuwoe aneuk miet bak sikula mandum. Ai lheueh nyan abang keuh, abang kayak keureuja. Hom kiban lah, kiban kupeugah nyoe kususah, kucit nampak kupo ju keunan. Alah, ya Allah, aku." Até ka susah. Watée ka susah até, hana fungsi mata. Dudoe lheueh peuduek HP-HP, dudoe kan tinggai geuneuk cawa kuah na, meugeuseutôt aweuek. Ha, aweuek. Ya Allah, bak jaroe ku tanyoe, ha, aweuek. Alah, ya Allah, ha, di aweuek nyoe geuseutôt ban saboh nyan. Teuh dudoe geuneuk cok aweuek laén geubuka jaroe wie, pum breuh aweuek lam geutik alét ku geunyong pat. Aci neukalon éh na mata, éh na geutik, han dikalon lé mata. Sidroe utôh inoe di meunasah teungoh, utôh leman. Geubeudôh geujak keureuja, aneuk geuh sakét di rumoh. Watée teungoh keureuja geucok di siku teungku. Ya, geucok siku, ya, siku ngon peudeupat garéh. Ya, dudoe geuceue garéh ngon pensée. Siap geuceue garéh. Itelepon lé peurumoh geuh, "Hai, enteuk beubagaih neuwoe, neueu si nyak nyoe sakét, ngat taba jih u rumoh sakét, laju kapreh lé siat nyoe kupéh bapeue nyoe meulimong ôt." Siap geugaréh. Watée lheueh geugaréh, geucok pensée nyoe cukôp seuréng utôh nyang keunoe bak punyueng geuh lhai. Geucok geugajoe geukoh gru, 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 gru. Geucok palée geupéh labang tam tum, tam tum. Teududoe na ibeur ié geujieb ié, geupiep rukok-rukok até geuh u rumoh. Teududoe geubeudôh lom geuneuk koh ujong bapeuen teungku, meugeuseutot teuh pensée. Kah na meuho pensée, ho pensée kah. Na aneuk miet, na aneuk miet geudeh ka kalét ku, kacok até lôn, ho kaba até lôn. Kaminah keudeh, kaminah keudeh, jiplueng aneuk miet. Dudoe geucok labang, geuceue ngon labang, hana meurasa, sampoe geujak u keudè geujak bloe pensée laén. Geukheun bak ureueng meukat, "Kabi pensée sikrek." Ikheun lé ureueng meukat, "Keupeue pensée le that, na reuncana jak sikula SD lah baroe?" "Kon pensée nyang kana na kutuho, nyang bak punyueng neuho neuk bak akalét ku geulom." Ci teungku kalon éh na mata, éh na punyueng, han deuh kalon, pakon até susah. Tapi meunyoe kalon ngon até teungku, ngon mata neukok toe han deuh kalon. Tapi meunyoe ngon até cukôp jiôh deuh kalon, cipét mata kalon peudawa puntông deuh. Ngon até. Cipét mata kalon meuseujid Panton Lebu deuh. Deuh geutat lagak meuseujid nyoe pucak-pucak meunoe lagak. Deuh taeu. Tapét mata taeu meuseujid Lhok Nibong deuh. Tapét mata na peureunah tajak u Banda Aceh, plak tapét mata meuseujid Banda Aceh deuh, padahai tanyoe empat Bukét Itam. Tapi deuh takalon ho teumbus pakon ngon até, maka pandangan hati leubeh jauh. Maka pertama, Allah geukalon manusia bak hati. Satu. Nan deungoe droeneuh mi? Nyang keudua, Allah geukalon geutanyoe óh lheueh niet beutôi bak seumayang na rukon qauli bacaan. Nyang bacaan beubeutôi. Fatihah beurôk. Dia tabaca beurôk-rôk, meunyoe hana roh meuramah teuh. Ya kan? Ihdinas siratal mustaqim. Siratal, jalan, siratal. Tapi roh salah tabaca, ihdinas siratal mustaqim, ngon sin, meutuléh ngon sad, tabaca ngon sin. Ihdinas siratal mustaqim. Teutabôh makna, tunjukilah kami, ya Allah, keupiting nyang lurus. Bieng. Lam seumayang bieng di tunyok. Geukheun malaikat, "Ih, bukét tinggai bieng kayue tunyok, adak bak binéh laôt tinggai keuh." Meutuléh, "Qul huwallahu ahad." Qul, lam rukung bèk baca qul. Qul huwallah, katakan Tuhan itu satu. Itanyoe ngon ujong lidah tabaca, "Qul huwallahu ahad." Qul. Kul bahasa Arab akala ya'kulu, kul. Kul bahasa Arab pajoh, makan. Maka ureueng Arab takheun nyoe, "Tafadhal ya akhi, kul, silakan saudaraku, makan." Meunyoe roh nyan tabaca, "Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad." Makanlah Tuhan yang satu. Kayue pajoh Tuhan lah. Meunyoe roh bak Samadiyah, ya. Bu ibi, ibi, teududoe qul huwallahu ahad, makanlah Tuhan yang satu, geu-eu lé malaikat, alah, hai dugong anak u. Empeuen ibi, ibi Tuhan kayue pajoh. Aci teungku deungoe lôn baca sigoe, ya nyoe atas, beu saho, nyoe cukôp le salah nyoe kan. Watèe sujud bak tika keunan, watèe sujud peue takheun, droeneuh mi peue takheun watèe sujud bak tika lam seumayang, peue takheun? Ha? Jatuh bangun. Beurayeuk dan musoh ilong handu. Watèe tasujud bak tika, ci deungoe mi, tapeuriksa seumayang malam nyoe. Adak na meusen ngon peuriksa seumayang. Muploh thon kadang seumayang, kadang meusigoe. Na geutong Tuhan, paki, ya Allah. Watèe tabaca, ci deungoe, watèe tasujud, subhana rabbiyal, ci deungoe lôn baca, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Nyoe meunan baca. Mulai jameun ka salah na. Mulai jameun ka salah na meunyoe lagèe nyan baca. Pakon salah teungku? I kamoe gurèe meupeurunoe lagèe nyan, gurèe-gurèe na salah. Pane nyoe meunan? Aci deungoe. Hai. Lôn peurunoe aleh ba malam nyoe, bèk manyang that, ya kan? Keupeue nak peurunoe, takheun mahli nyang gurah, ureueng kheun hana muphom, tanyoe deungoe meulaôt lam ulèe. Lôn peurunoe aleh ba mantong ata jameun. Aleh ipoh in teubareh peue? A. Aleh ipoh in teubareh? Meusi in ipoh in? Teubareh a cit. Nyang kheun teubareh ok soe? Aleh ipoh in teubareh a. In ipoh in pih teubareh a. Mampak beda tu, mak. Nyan. Meunyoe meunan meunoe hai mi, aleh. Ya a'la, subhana rabbiyal a'la, makna a'la tinggi. Lagèe nan nurul a'la, kan cahaya yang tinggi. A'la nyan aleh ipoh in. Dan aleh nyan hana nangku lam Quran. Hana aleh. Itanyoe nyang tapeurunoe kan aleh teubareh a, alef iyue bareh i, alef i kuyueng bareh u. Nyan pih hana. Makiban cit nyang beutôi kon aleh, alif. Na tam neudeungoe ureueng beuet meunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Nah. Na tam ureueng kheun meunan? Alif Lam Mim. Ma geupeurunoe na kah? Alif teubareh a. Awak peurunoe salah. Kon alif, alif. Maka ureueng beuet, Alif Lam Mim. Ya, alif. Maka meupurunoe teuh ureueng Aceh cit meupurunoe buet teuh. Meunyoe meunan hamzah. Ya, hamzah teubareh a, nyang na bareh nyan hamzah. Alif hana bareh. Ka meunan kan? Nyoe dah tanyoe buet kan? Alif hana ba, nyang mubareh hamzah. Meunyoe meunan hamzah teubareh a, a. Meunyoe alif, tapeugah tanyoe alif teubareh a, a. Alif ipoh in. A ilèe, subhana rabbiyal a. A, a beuteuhah babah teuh takheun a. Lagèe tanyoe kheun A B C kan? A. Meunyoe ain, Nyang pat lam rukung tu, ain, ain. Ha, ain. Ha, kan? Meunyoe meunan aléh poh ain kiban cara takheun, "Subhana rabbiyal a." Beuteuha babah, beumu'at lam rukung. "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa biham-," ha, ni. Citeh. Citeh ju keudroe banté-banté. Nyan tho kamoe ôk-ôk. Teutatreuk kan cukup payah. Subhana rabbi, subhana. Umai, cukup payah lagèe. Seumayang geutueng lé Allah cit payah. Keucuali seumayang lagèe heuet keudéh. Itu nyoe kan lagèe barokah, lagèe heuet droe teuh seumayang, kan lagèe heuet Allah. Maka seumayang lagèe heuet droe teuh, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sami Allahu liman, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, hom, ya Allah, tueng, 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 jok gob deh. Aci neudeungoe lom ata lôn baca, enteuk meunyoe kon nyang bak abi lom. Ilôn mangat na gurèe nyang keu nyan mangat, lagèe takheun kitab na kamus kah. Ka, ci neudeungoe lôn baca. Nyoe kan, qul, nyoe bak qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan meunyoe ureueng dong imum nyan, bateue teuma. Meunyoe ureueng baca khutubah, ku khutubah bateue. Man teupo surah, surah Abu Paloh Gadeng. Ha. Kiban pat salah, peujeuet bateue Teungku, salah, pat salah Teungku. Ha, meunyoe beutôi nyang pat salah, lôn peugah salah. Bak ahad salah. Ahad. Jadi ahad nyan Teungku meusti neutuléh di rumoh, neucok pulpen, neutuléh alif. Ha, neutarek, neuhu bu panyang ha, bak ujong neupeugah dai maté. Peue tabaca? Ahad. Tatuléh saboh teuk alif, ha, tahu bu panyang meunoe, bèk tapeugah dai. Tapeugah ta dua boh titik maté. Peue tabaca? Ahad. Ini dai maté pih ahad, ta maté pih ahad. Nyan kan sama lagèe ureueng tuléh wahid. Pat tuléh wahid? Empat. Ai, ci neueu bak ujong wahid, W A W H E deuh, ujong wahid. Meusti tapinah deuh nyan. W A W H E, tapeugah T bak ujong, peue tabaca? Wahid cit, pat beda. Sedangkan huruf kamoe ubah, D saboh, T saboh, bandua peujeuet saban baca. Meunyoe meunan ahad, ci deungoe ahad. Ijih meunyoe dai maté Teungku, geupeurunoe tajwid jameun. Nyoe tajwid jameun that nyoe. Jadi nek munah seumeubeuet rumoh jameun. Maté ba tinggai beuk. Maté ba tinggai beuk. Meunyoe maté dai tinggai, nyan meunyoe deuk ramé ureueng sot. Ci keumpeuen saja lam ulèe teuh. Ci deungoe meunyoe maté ba, ulul albab, ba ipoh ba, maté ba ujong. Maka teugeubeuet lé ureueng beuet manoe. Ulul albab. Kan beuet, eh? Na meuhi beudôh bulèe na. Kadang mau bulèe tan, pui beudôh. Ulul albab, ba maté. Meunyoe dai maté, beutinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Nyan barô dai maté. Meunyoe hana meudeuk ujong, qul huwallahu ahad. Puntông, bateue seumayang, nyan ta. Nyan dak beuteungku-teungku pih hai keu lakèe kan taremeh teungku, dak ramé di teungku-teungku, beutôi rak laén, rak nang ka tuwoe teuh. Meuramah teuh. Saban lagèe ureueng meuseulaweuet. Nyan barosa bak lôn tanyong bak Abu Manan Blang Jruen. Abu, kiban ceurita ureueng nyang baca seulaweuet meunoe. Hareuem geuseuôt lé Abu. Meunoe nyang neueu seulaweuet nyan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Lam, mad. Nyang panyang. Nyang panyang, tahan panyang. Sallallahu ala Muhammad. Hanjeuet panyang mad, ya. Sebab bak Muham jeuet. Gunnah, dengung. Muhammad. Beupuntông. Iga nyang kan panyang. Mad. Nyang mad dah. Kamu mad-mad, kamu teuboh gampông, eh. Sallallahu alaihi wasallam. Pane panyang lam. Lôn tanyong bak Abu Manan, ya, kiban huköm Abu, hareuem meubalak Abu. Ladôm na ureuëng seulaweuet gawat lom meunoe. Sallallahu ala Muhammad. Nyang ka beutôi. Sallallahu alaihi wasallam. Nyang ka salah. Pat salah? Alaihi wasallam, kon alaihi. Padahai meutuléh nyan ain, lam, na pakèk ya, ha, alaihi. Igoe nyan alai kheun, hana hi. Nyan hék meuseulaweuet, hana hi. Nyan seulaweuet, hana hi. Nyang keu nyan. Hi nyan dhamir, yue likot. Keu nyan beureh. Ha, na gurèe-gurèe empat, tukang peudupat. Awaknyan leubeh hayeue lom nahu kan. Ha, nyoe peunteng. Hana meuho puwoe. Nyang keuh peunteng nahu jih. Ya, meunan. Lagèe ureuëng baca watèe geuseumayang manyèt. Sidroe manyèt, Allah geubaca manyèt. Allah usalli, usalli ala hadzal maiti meusti. Habéh nyan geubaca doa, Allahummaghfir lahu. Ha, sidroe ureuëng agam. Hu, hu nyan iwoe keu agam, dhamir. Sidroe ureuëng agam meulinggai. Hu. Meunyoe ureuëng inong meulinggai, ha, Allahummaghfir laha. Meunyoe teukeudi dua droe meulinggai, agam saboh, inong saboh, kiban cara takheun? Na ureuëng kan geugabong ju. Karena hu agam, inong ha, Allahummaghfir lahu ha, warhamhu ha. Padahai nyang keu peunteng puwoe ban hu, huwa, huma, kana huma, Allahummaghfir lahuma. Nyang beh gura lom, teumaté agam kon, inong kon, bencong, paki hana geutuho puwoe, hu kon, ha kon, meukheun deuh he. Allahummaghfir lahe, warhamhe, wa'afihi wa'fu anhe, wa akrim nuzulahe. Geuseuôt malaikat nyang seumayang brat lom lahe. Ka? Ka ilée? Ho, ho ka trok? Puwoe bak thot. Meunyoe meunan nyang keudua, Allah lé geukalon bak até, geukalon bak babah geutanyoe. Qauli, peurkata, beubeutôi Fatihah, beubeutôi tahiyat, beubeutôi tanda baca. Ka? Meunyoe meunan gét até, hana gét babah, han geutueng lé Tuhan. Maka lé tanyoe takheun, "Nyan Teungku, jih Teungku kan, nyang taeu lagée nyan, ku babah hai Teungku sagai." Tapi até kok gét, kan bak Tuhan hana gét nyan. Ijih meunyoe ka gét até, beugét babah. Ladôm na ureuëng até gét, hana gét babah. Ladôm babah kok gét. Alhamdulillah, insya Allah até meuhantu blau paling. Ha? Até, bro. Meunyoe meunan teuget até beugét babah, teuget babah beugét akai droeneuh. Beugét até. Ka dua boh. Nyang keu lhée, fi'li. Qalbi, qauli, fi'li. Puta fi'li, perbuatan. Rukuk beugét, sujud beupah. Dalam sujud na anggota sujud, tujoh boh anggota sujud nyoe beukeunong bak tika. Dua teuôt, dua gaki, dua jaroe, nam, tamah dhoe saboh, tujoh, beupah tasujud. Jaroe ban 12 ka tamat bak tika, teuôt ka keunong bak tika, ujong gaki ka keunong, tapi dhoe tacunggok meunan lagée baneng teuh taseumayang. Geutueng lé Tuhan? Han. Dhoe ka keunong, jaroe ka keunong, teuôt keunong, gaki tajungkat. Geutueng lé Tuhan? Le ureuëng seumayang meujungkat gaki. Gaki keunong, teuôt keunong, jaroe geubeuôt siblah sira geusujud wateuh keudeh. Geutueng lé Allah? Ha. Meunyoe hana paih anggota tujoh nyan, ipreh lé nuraka tujoh. Ya, maka tujoh-tujoh nyoe cukup bahaya. Ci takalon teuh. Dalam Al-Quran na ayat tujoh. Quran nyan 30 juz iwoe keu Fatihah. Fatihah nyan tujoh boh ayat. Tujoh. Dalam Al-Quran nyan na aulia tujoh. Bak surat Kahfi. Allah Taala geupeugét uroe tujoh uroe. Allah geupeugét langét tujoh lapéh. Allah geupeugét bumoe tujoh lapéh. Bak uroe keutujoh geuboh Jumat tujoh. Dalam seumayang beupah anggota tujoh. Meunyoe hana paih anggota tujoh, ipreh lé nuraka tujoh, nuraka tujoh, tujoh. Di Aceh nyang terkenal guha, guha tujoh, Ilaweueng, tujoh. Tatamong polisi, pangkat nyang paleng manyang tujoh neuk bintang, tujoh. Ubat sakét ulée pernah terkenal di Aceh, di Indonesia, bintang tujoh, tujoh. Pemain bola yang terkenal di dunia, Cristiano Ronaldo, lumboi tujoh. Pancuri nyang ithée di Bukét Itam, pancuri tujoh. Burông nyang ituri meunasah teungoh, burông tujoh. Mandum tujoh-tujoh, nyan na tadupat ku keuleubehan tujoh, nyang laén neupike keudroe. Meunyoe neujak u Langsa na pusong nyan teulaga, teulaga tujoh. Tujoh. Maka nyang hayeue tujoh-tujoh. Jameun dak tajak Seumumbo taba aneuk miet teungku bak ureueng tuha nyang geukheun kaba meutujoh seupôt. Tujoh cit. Keuleubehan nyang tujoh-tujoh. Meunyoe meunan teungku, ka tapeungisa bak sot. Meunyoe meunan Allah geukalon tanyoe nyang peurtama até, nyang keudua babah, nyang keulhèe buet beugöt. Nyan barô göt bak Tuhan tanyoe. Até beugöt, babah beugöt, buet beugöt. Nyang bèk sampai babah göt that-that. Alhamdulillah, insya Allah. Buet. Baliho gok hai geu. Hana buet malèe, priek-priek nyan kira. Soe nyang ék-ék keudeh, peue nyang ka geubuet that, peue nyang priek-priek nyan nyoe. Tanyoe pih hana taék, gob ék pih hanjeuet. Até, bro. Nyan tapeugah lom, insya Allah talakèe kali nyoe beumeunang tanyoe. Peue meunang tanyoe, roh até brok that droeneuh keu gob. Ilôn hana meucukôp keu masalah piléh-piléh nyan, meunyoe kupeugah nyan, kèe-kèe kudeungoe woe. Kèe kudeungoe kai nyoe. Ka. Nyang lôn peugah nyoe lhèe macam. Meunyoe meunan ho, hai, ho kai nyang gadih-gadih. Tuléh nyan. Tuléh peugöt status, Allah melihat manusia pada tiga macam. Pertama hati, kedua perkataan, ketiga perbuatan. Di miyueb teks Teungku Abdul Wahid. Nyan peugöt status, status beungèh, lagi galau banget ni. Hai, utali apa? Sakit kali kepala ni, udah dua malam nggak tidur. Nyan, weh, bak sosmed ka telepon bak ureueng meukat ubat keunan. Meutali apa? Ka. Nyan tuléh, ha. Allah melihat kita pada tiga macam. Pertama, hati kita. Yang kedua, perkataan. Yang ketiga, perbuatan. Ya, hana soe like teungku, hana soe suka, geusuka lé malaikat. Keu malaikat, "Oh, mantap that status." Kapreh ukirém paket. Hai hana geukirém paket langsong ju keunan, geubri mudah raseuki rak la. Ya. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Meunyoe gata tameuiman keu Allah dan uroe akhirat, falyakul khairan, peugah nyang gét. Aw liyasmut, ataupun seungab. Ya. Ha, ida peugah nyang gét, taiem. Tuléh bang gét-gét, nyang gét-gét tuléh. Maté geutanyoe jeuet keu keunang-keunangan singoh ikalon lé gob kan status tanyoe, masya Allah, ho ka poi. Ingatlah alam kubur, ya kan? Status kan? Karena semua kita akan masuk ke sana. Ipereksa tiep poi, ho poi. Rupanya poi kau dalam kubur. Ka? Meunyoe lhèe macam nyang ka gét, geutanyoe geucinta lé Allah. Meunyoe meunan cinta geutanyoe keupada Nabi, nyang keu lhèe macam nyan. Lagèe Allah cinta keu geutanyoe. Nyang peurtama, meunyoe cinta keu Nabi, até beusayang keu Nabi. Maka teutamong buleuen Maulud beuseunang até. Itu yang pertama dengan hana deungoe lé sang nyoe. Lagèe tapeudato sidroe tinoe. Até beugét, beusayang keu Nabi. Nyang keudua, cinta kita melalui qauli, perkataan. Beu le meuseulaweuet. Sallallahu ala Muhammad. Itanyoe nyang tuha-tuha hanjeuet irama meunan, hana payah beu irama that. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Nyan ju ka jeuet nyan. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Hanjeuet ku lagu laén hai teungku cit nyan, nyan jeuet ka jeuet nyan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala, nyan beu le ngon babah, itu melalui perkataan. Nyang keulhèe dengan perbuatan cinta kepada Nabi. Kiban perbuatan? Nyang keupeugah khanduri maulud. Ha, ngon perbuatan peugöt ka khanduri maulud demi cinta kepada Nabi. Maka ikheun lé sidroe penyanyi Malaysia jameun. Na tupat lé Malaysia? Alah ya Allah, nyang ka hék tapeugah. Malaysia ka lewat Ketapang Mamèh keunan. Ikheun lé penyanyi Malaysia jameun, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga. Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut denganmu." Ya, teuka cinta, taseutôt i. Nyan baru beutôi cinta. Bèk cinta peugah-peugah sagai. Itu nyang ka sebagai aneuk muda nyang tinggai ni, ni di meunasah teungoh. Si beuta-eu bak HP jih gamba artis mandum, Luna Maya dalam. Si bukan Luna Maya, sa, teuh malam icum lé. Aduh. Com Luna Maya. Nyang abéh gurée Luna Maya tai dipeue droe di Jakarta. Itanyoe inoe ka mabök, ma lagée keunong dua bak keudeh. Nyang kon cinta, cintaku padamu ke mana pun aku ikut dengan tak setat, nyan nyang beutôi cinta. Cinta keu Nabi lagée nyan. Maka ikheun lé ureuëng nyang kheun meunoe ikheun. Oh, senang hati tarasa. Nyang kabeh nyan, bèk na preh lé. Igob ka hék meunoe nyang keu nan jih. Tanyoe bandum saudara, tasambot uroe lahé Pang Ulée nyang mulia di dalam buleuen Molot. Tasambot deungon rela berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syuruga berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Meunyoe meunan cinta membutuhkan, ya, kiban cara berkorban keu Nabi, lagée haba bunoe tajak bak Nabi. Pat Nabi? Nabi di Madinah. Hai mi eu, sangkira Nabi mantong umu panyang mi eu keunoe bak geutanyoe meunasah teungoh geujak Nabi. Lôn yakin 100% mi eu geujak geujak taweuek tanyoe. Geupiôh bak geutanyoe Nabi, geujak meurumpok geutanyoe, nyan dub cinta Nabi keu geutanyoe. Tapi uroe nyoe Nabi ka neuéh lam kubu di Madinah, lam Meuseujid Nabawi. Nabi jameun kan ka geuteupeue. Geukheun lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati. Wa man zarani ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong jisaweue lôn, kheun Nabi, ba'da mauti, teulheueh wafeuet lôn. Ijak bak lôn keunoe bak kubu lôn jak saweue lôn, "Man zarani ba'da mauti," lheueh wafeuet lôn jak saweue lôn, "faka'annama zarani fi hayati," saban ngon jisaweue lôn yoh udeb lôn, kheun Nabi. Saban ngon tajak saweue Nabi yoh udeb. Meunyoe ka tasaweue Nabi, "Wa man zarani faqad lahu wajabat syafaati." Meunyoe ka jisaweue lôn, kheun Nabi, wajéb ateueh lôn, lôn bi syafaat keu jih bak uroe kiamat geujak saweue tanyoe lé Nabi. Nyan, kalon nyang keujeuet neujak, beutateumeung jak, han tateumeung jak haji, tajak umrah. Uroe nyoe meunyoe taneuk jak haji mi eu payah tapreh 30 thon. 30 thon tapreh mak duek umu droeneuh, duek umu lôn, na umu 50, 70. Lakée meu'ah duek umu abi meusi, na umu 70. Yue preh 30 thon, soe po umu ka 100 thon leubeh nyoe. Talangka barang. Nyang meunyoe 100 thon teungku kan lé u Tanoh Suci, mu tanoh anoe di nyang trok tajak lé. Cara lahé, kaya? Meunyoe meunan han tateumeung jak haji, tajak umrah. Keupeue ngat meureumpok jak bak kubu na? Hai mi, ilôn kan geubi lé Allah keu lôn, ilôn lôn teupeue até gob neuh. Ata lam até gob lôn teupeue nyoe até droeneuh malam nyoe kan lôn teupeue lé lôn sineuk eu boh nyoe intan lôn tanyong na galak-galak neuh tu. Droeneuh mi na galak neujak u Tanoh Suci? Ha, neuh cit lôn teupeue. Bak ureuëng Aceh, barangkasoe geutanyoe asai tanyoe, na hawa jak tanoh suci, hawa, na galak, galak, mang peujeuet hana neujak, na péng barosa, lôn peugöt dapu Teungku beuh. Tena péng tamah dapu, tena péng peugöt pageue, tena péng peugöt keramik rumoh, tena péng ka relief tameh rumoh, tena péng tanyoe inong tamah taloe jaroe, tena péng tamah taloe takue. Nyang meunyoe nyan cara, kon tanoh suci keu abah nyan, tanoh hanoe idi han teumang jak. Pulo Tanoh Mirah jiôh bacut. Galak Tanoh Abang Jakarta. Pakon han tateumeung jak? Jadi watée tapareksa geutanyoe nyang na di gampông nyoe meunasah teungoh nyoe, rupanya kon han ék tajak u Tanoh Suci Teungku. Meukaleueng bék ôk sagai. Ngon peue meukaleueng? Ngon kriet. Ngon kriet meukaleueng. Ngon soe kriet Teungku? Ngon Allah. Ureuëng meunasah teungoh ngon manusia, oh, kok gak-gak ureuëng nyang meusilông malam nyoe lôn peugah hana lôn, oh, nyoe cuma rupa-rupa ureuëng Teungku, bak lôn, bak lôn Teungku, bak lôn mandum rupa-rupa. Ya kan? Nya, nyang bang gét akai. Tapi ngon Allah kriet tanyoe. Ci neuk tanda bukti tanyoe kriet ngon Tuhan. I rumoh HP, HP lawét nyoe hana pré tuka-tuka. Na ureuëng agam nyang ka peuet-peuet goe sapo tuka HP. Mulai HP tet-tet jih ya, HP Android nam padum boh ka. Ha kan? Oppo, Vivo. Na nyang model HP teuh lôn tanyong kan, meunoe lôn tanyong lôn eu lagak that HP, lôn tanyong, nyan padum yum HP nyan. Nyoe Teungku, peue tai kheun Pro Max ikheun? Pro Max ya, nyang putai, nyang na gamba boh apel di likot, nyang putai kheun. iPhone, nyang boh apel, nyang gamba boh apel, nyang meuhai that yum ku. Nyang murah nyang gamba boh sutui. Teuh nyang padum yum nyang 15 juta, murah lôn bloe, 15 juta murah. Mang meunyoe 15 juta saboh HP Teungku, kan dua boh HP ka leupah murah. Dua boh HP sagai. Murah that jak umrah. Heeh, teuk gobnyan HP saboh, i peurumoh na yum HP limong. Aneuk ipat i rumoh na meudua boh sapoe pakai HP, nyang tapeusapat ngon HP mantong ka leupah jak umrah. AC rumoh 4 juta, 5 juta tabloe AC. TV nyang ubé meja nyoe Teungku 6 juta yum saboh. Nyan eu meunyoe nyang hana peureulée. Honda Nmax padum yum Nmax. Honda na meudua boh sapo ka, na inoe gampông meunasah teungoh nyoe, na nyang saboh rumoh lhée boh Honda, bék kutunyok sapo rumoh malée neuh. Avanza ék geubloe, Reborn ék geubloe, Fortuner ék geubloe. Watée tatanyong pajan jak Tanoh Suci, dalam panggilan Allah Teungku. Ma neuh. Kée ka panah woe. Taloe takue peurumoh ubé raya. Ha, jinoe lôn tanyong bak droeneuh geubloe moto. Nyan bloe moto wajéb peue sunat? Wajéb peue sunat? Oh, sunat ipoi aqua nyoe bak igoe neuh. Pat neuteumé huköm sunat bloe moto? Toh gurée neuh. Hantom meurumpok, ikamoe hék meu kitab hantom meurumpok bloe moto sunat. Meusunat hana rô. Ah, keupeue tak meukeuraya bloe? Bloe moto, relief rumoh. Ya ka ata hana-hana peureulée Teungku. Kan hanjeuet ata nyan. Oh, lheueh tawoe ideh tameubuet. Teuh lheueh tawoe ideh, moto peue moto Avanza, moto-moto krok tabloe. Tapi kan peuhabéh péng keunan ikeudeh bak Nabi hana jak. Aci neukalon bak TV na awak lhée awak Semarang uroe jih na ipeuleumah saboh ngon Honda Nmax, ngon aneuk, ho, 3 buleuen keudeh u Arab troh ijak ngon Honda. Alheuh nyan dudoe viral saboh teuk ngon itangen ijak. Ijak u Arab ngon itangen. Ngon itangen ngon Honda leupah, itanyoe ngon moto inan Bukét Itam, inoe tawét-wét ma teuh. Kée kapala ko. Oh, takot kée-kée ngon teumeuwoe lah. Nah, ni. Igob sineuk bak TV, security naik haji. Tukang ojek, tukang sapat kaca aqua naik haji, teuh musém haji, peuleumah bak TV, rhoi mata teuh. Malah nyang viral saboh bak TV, tukang bubur naik haji. Tukang bubur naik haji, itanyoe ka villa Honda na sajan, toko peunoh barang, na jak-jak Tanoh Suci. Bak babah nyang kenyang, dalam panggilan Allah, dalam panggilan, geujak malaikat maut, tapi nyoe ngencok panggilan Allah. Liah ma keuh. Tak gawat awak Melayu. Gara-gara awak nyan nyang peucucu bunoe. Kalau dia nak keo nak ma. Nyoe hai pala tu. Gadoh bahasa nyan, panggilan Allah. Nyang jeuem bak jaroe. Juta yum, 6 juta, 8 juta pakai jeuem. Padahai tataeu lam 8 juta nyan ngon 80 ribèe tataeu poh dalam tadum. Bak nyang ka leubeh maka poh 12 cit nyang poh sa lam sa. Keupeue keunan pabeh péng? Tabeudôh tajak bak Nabi. Ci na beuhe sigoe peubloe Honda, nyang Honda nyang kana Nmax nyang peubloe ju keudeh. Peubloe tamah péng BO jak ju Tanoh Suci. Peubloe ju. Trok keudeh tameugantueng bak pintoe Ka'bah. Hai, pintoe Ka'bah meuh ubé raya pintoe Ka'bah. Meuh ipeugöt. Tameugantueng bak pintoe nyan, tadong bak Hijir Ismail, tadong bak makam Ibrahim, taeu teuk Ka'bah, taklik beuraya tampép-pép. Beuraya tampép-pép. Malèe teuh hai Teungku, ngon soe malèe? Ngon awak Arab. Awak Arab hanjeuet basa Aceh. Peue malèe? Tadong ju inan tampép-pép. Tapeugah ju, "Ya Allah, Tuhanku, lôn ka trok keunoe, ya Allah. Jiôh kujak keunoe, meunan sa deungoe deh, ya Allah, i bukét itam, kutinggai bukét-bukét jih, kujak bak bukét jih, ya Allah. Keunoe jak bak bukét Safa bak Marwah, ya Allah, keunoe jak bak bukét Jabal Rahmah, ya Allah. Nyoe dari di kujak, ya Allah, dan ku nyoe ubé na tanoh ka kutinggai, tanoh hanoe nyang peurtama, tanoh mirah, lheueh nyan tanoh abang ku Jakarta, nyan ka kuyue peubloe. Nyoe ka kujak keunoe, ya Allah. Nyoe kupeugah bak droeneuh, ya Allah, dan ku Honda ka kupeubloe, ya Allah." Tameungadu. Honda ka kupeubloe, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, ka neubayeue. Allah kaya, peue masalah teuma? Neubayeue, ya Allah, Honda lôn, ilôn han kutueng lé Honda nyan. Ilôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah. Honda Jazz dah lagèe. Tapeubloe dua boh ban, talakèe nyang peuet boh. Peuet boh ban, peue Tuhan droe teuh, Allah droe teuh, peue nyang geubuet that. Lakèe ju. Ya. Ilôn kan? Na lhèe macam lôn lakèe bak Allah lam Masjidil Haram, ban lhèe macam geutueng Tuhan. Ya, teududoe teuingat ku lawét nyoe, ya Allah, troh lagèe ata lôn lakèe. Nyang peurtama, watèe lôn eu teuk Ka'bah, lôn klik ubé raya. Lôn eu sabe-sabe teuk Ka'bah. Meukeubeuet teuk jaroe, ya Allah, ya Tuhanku, permintaan lôn, lôn hana le-le, ya Allah. Nyang peurtama, ya Allah, ya Tuhanku, ilôn masjid nyang na di gampông lôn beulheueh bak jaroe lôn, ya Allah, lôn panitia masjid. Beulheueh bak jaroe lôn, karab lheueh. Hai lheueh that sempurna hana cit, 80 persen. Ureueng ka seumayang lam meuseujid, nyoe teungoh relief-relief cit lagèe haba nyan. Lôn meulakèe. Meuseujid gampông lôn, ubé raya meuseujid, lam gampông hana cocok meuseujid ubé nan, tapi panitia na geujak keudeh bak lôn. Nyang peurtama lôn lakèe. Nyang keudua, ya Allah, Tuhanku, lôn lakèe bak Allah, ya Allah, ureueng nyang paleng lôn cinta, ya Allah, nyang paleng lôn sayang, beu ék lôn ba keunoe, ya Allah. Ureueng nyang paleng lôn cinta. Nan tu soe? Soe? Mak. Kèe manyak kan ka maté ma ku. Hai kan gata bahasa. Maté, adak lam kitab ka maté. Hadis Nabi, "Idza mata ibnu Adam." Apabila maté aneuk Adam, gata teuk nyan. Mai lôn kheun maté tanyoe po taron. Ipike lé ureueng mak tanyoe peureulèe beutakheun, "Ka wafeuet mak lôn." Ka nyan peureulèe mak tanyoe, nyang peureulèe mak tanyoe maté jih takheun. Nyang peunteng, "Allahummaghfir li," nyan peunteng. Sabab maté na bahasa Arab, maté, idza mata, maté. Apabila maté. Meunyoe meunan ka kumeudoa keu mak ku ilôn, manyak ka maté, ka meuninggai mak ku ilôn. Keu soe cit kumeudoa ureueng nyang kucinta? Bapak. Bapak pih meuninggai ilôn, manyak meuninggai bapak. Maka ilôn meunan lagèe nan, wahé satu sidroe udép ku. Yah ku tan, ma ku han ilôn. Manyak kan teungoh kubeuet ka meuninggai bandua geuh. Nyan cit kai ka cerita sedih bak lôn, kèe ku deungoe-deungoe sedih-sedih kèe lam cerita. Na ureueng dukun lôn jih hana lé ayah. Ka pajan hana ayah. Ban meuteumé meuninggai. Ka ban, ka tak trép ka meuninggai. Ilôn dukun, deungoe nyan dukun meuninggai mak. Umu padum thon ka? Ilôn umu ka 15 thon. Ilôn manyak u ka meuninggai mak aku. Lalu mueng meuninggai mak aku. Hana sedih cerita ka, sedih cerita lôn ka klik keu cerita lôn tu baru taklik cerita ka. Nyang lôn lakèe ureueng nyang lôn cinta beu ék lôn ba keunoe u tanoh su, mak kan ayah kan soe? Cewek. Man soe tem cewek ngon lôn? Ikah ka tem? Lakèe leumbôi apa geuci? Lôn lakèe gurèe lôn beutrok tanoh suci. Lôn cok HP lôn telepon u gampông. Abi, lôn klik ubé raya bak HP. Abi, lôn preh droeneuh nyang pat bak makam Ibrahim. Lôn dong lam padang Arafah. Abi, keunoe neujak. Lôn telepon sabe-sabe. 2014. 2016 lôn woe lôn jak mita péng cukôp jeumoe. Tiep malam lôn jak ya. Seudeukah droeneuh jok-jok keu lôn, lôn peusapat, teungku lôn peusapat seudeukah nyan. Meulôn ba teuk gurèe-gurèe lôn, lôn jak wat untuk haji. Ha, bèk neupike ho neuba ata seudeukah droeneuh jok. Lôn woe lôn bah bak abi dayah, abi lôn keumeujak u Arab lom neujak. Geuseuôt ngon hana péng, hana payah péng droeneuh. Neutijik silop mantong neupeugah. Neutijik silop lôn ba neuh, lôn cok geuh nyan lôn ba u tanoh suci geuh. Nyan. Troh keudeh lôn peudong ikeue Ka'bah lôn peuleumah nyoe hinoe lôn telepon droeneuh jameun Nabi. Geuklik ubé raya watèe nyan. Geuwa lôn uma Teungku Wahid. Uma Allah nyang akan balah jasa droeneuh. Gèt abi neupeumeu'ah lôn abi. Sampai geukheun watèe nyan neujak droeneuh Teungku Wahid ikeue neumeudoa beurayeuk lôn kheun amin di likot. Nyan, ilôn nyan leubeh brat lom teuharu lôn. Sabab i gampông gobnyan sabe meudoa lôn kheun amin, teutroe keudeh ka bak lôn yue meudoa. Nyan. Nyan dua boh doa lôn geutueng lé Allah. Nyang keu lhèe, lôn lakèe bak Allah lôn beukaya. Lôn lakèe bak Allah, "Ya Allah, lôn beukaya, ya Allah. Meunyoe gasien, ya Allah, that treb ka kurasa. Manyak kukon gasien. Nyang gohlom kurasa kaya, neupeukaya lôn, ya Allah." Nyang kulakèe bak Allah, geupeukaya lôn lé Allah. Kaya, aci keunoe neueu mi. Na hi lôn ureueng kaya. Droeneuh hi ureueng kaya kiban cit beuna lungkai-lungkai. Adak meunyo kaya ijo that keunan leubeh hanco lom bak lôn cit. Hai makna kaya nyan hana utang lam udeb teuh ka beureh. Hana soe seutôt-seutôt. Ilôn hana utang, ku meusiribèe, alhamdulillah, ku lakèe bak Allah sampai maté ku bèk na utang bak gob. Hana ku meuutang, neujak u gampông lôn ni até nyang meusiribèe rupiah, hantom ku meuutang bak gob. Gob meuutang bak lôn, na ka maté jih-jih hana ibayeue. Ya. Ya, beuna. Jadi hana susah ku bacut pih lôn. Rukok nyoe jai bloe gob. Bu cit ka tiep malam bak rumoh gob. Sie kaméng, sie manok, ira kupu nyang na aju sia. Boh peue susah ku teuma udeb ma ba gob bloe. Maka ka seunang teuh, nya ta lôn lakèe bak Allah. Buka, meunyoe meunan mi, nyang peureulèe peugah cinta geutanyoe keu Nabi, beutabeudoh tajak bak na. Man pakon han ék tajak, lagèe haba ceurita bunoe, kriet. Ci neueu kriet geutanyoe. Hai. Yum HP saboh paleng ubeut ureueng nyoe, nyang paleng murah HP padum. Si Oppo, Oppo nyang padum, 2 juta kan? 2 juta, 2 juta teungoh ya. Padum lom, nyang murah lom si padum, 1 juta. 1 juta. 1 juta anjir, 1 juta. 1 juta HP rata-rata ék tabloe. Quran na trok 1 juta saboh? Hana. Quran meuseureutoh ribèe hana trok. Tapi ci jak pareksa rata rumoh na Quran 10 boh sapo rumoh teuh. Na ureueng nyang teugeuneuek peutamat beuet aneuk geuh, wan geuhôi teungku imum meugeulakèe Quran, na Quran laén bèk ilèe teungku ban liak sitat hana lôn dupat lé lôn peuduek. Bang meuteumeung teuh Quran ka hana Fatihah. Ka hana Wadduha likot, ladôm ka hana até. Nyang kon Quran hana até, po-po hana até. Quran han ék tabloe. Ci bloe Quran beuleu ji rumoh. Tena péng, ya Allah, HP nyang pat 10 juta kubloe HP. Bah kubloe Quran meu-1 juta. 10 boh. Meunyoe 100 ribèe, ma meunyoe 50 ribèe saboh Quran kan 20 boh. Tabloe ju 20 boh Quran, tapeuduek ju bak dapu dua boh, lam kama, i kama keue dua boh, lam kama aneuk miet dua boh, dua boh sapat, bak ruang tamu dua boh. Tapeuduek ju. Singoh teugeutanyong lé Allah Taala bak tanyoe, harta nyang ka kubi ho kaba, tajaweueb lôn bloe Quran, ya Allah. Ka glah. Hah? Oh, oh. Meupiké kayu treun. Tho tu, oi. Buka. Tabloe ju Quran beuleu tapeuduek lam rumoh. Teutajak lam kama keue ka meuroh meu-eu Quran. Teutajak kama likot, ka na Quran, ho nyang teutamong, na Quran, ka tapeuduek-peuduek na. Bila peureulèe tacok Quran lam kama keue, tapeuduek keudeh u likot, tacok thé likot, tapeuduek keue, tapinah-pinah. Maka peue teungku? Ha, aja hana neubaca Yasin. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim, akan troh saboh uroe geugunci babah lé Allah, wa tukallimuna aydihim, nyang peugah haba jaroe, jaroe peugah haba. Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ék saksi gaki, gaki, gaki. Meunyoe meunan tuboh geutanyoe di akhirat ipeugah haba. Maka teugeutanyong Tuhan bak mata tanyoe, geutanyong, "Hai mata, kah kutipék bak si pulen uroe jih masa lam donya, peue ta ka kalon?" Ijaweueb mata, "Ka lam Quran, ya Allah." Teuba teuh tamong lam kama na Quran, tapi kudeh Quran, Quran. Ka glah mata. Ka seuleusai mata. Geutanyong bak jaroe, "Hai jaroe, kutipék kah bak si pulen masa lam donya, peue ta kamat?" "Kumat Quran, ya Allah." Kumat ata Quran ni kama keu kupinah u likot, ata likot kupinah u keu. Imat-mat Quran ka glah jaroe. Maka hana geutanyong Tuhan bak jaroe, "Jaroe na ka baca Quran?" Tugaih baca pane jaroe, kan babah. Man bak geutanyong habéh, geutanyong bak mata na ka kalon, pulan, na geutanyong bak jaroe na kamat, na geutanyong bak babah na ka baca, itu babah nyan nyang hantom. Ah, keu dak geutek-geutek abah mantong, hana geutek tuboh-tuboh, ka glah bacut. Daripada mandum keunong that. Ya, ni trok bak keunan na fungsi. Nyang keujeuet nyan meunan. Teuh na péng, teuh le-le péng, geubloe kitab-kitab ju. Aneuk muda bloe kitab, hana beuet, hana masalah. Kon arti jeuet-jeuet hana beuet, masalah. Tapi kitab bloe, bloe ju kitab. Tanyoe teuh na péng bloe kitab, peuduek lam lemari rumoh buleue. Topi-topi geubloe, boh meutabah geulhat ju bak-bak bintéh. Mainan keudeh. Bai tamong gob lam rumoh, bai kalon kitab peunoh lemari krak. Nyoe meunyoe kon iblang blah deh tinggai, pasti blah deh blang. Nyan hana malém geutanyoe geupeumalém aneuk teuh lé Allah. Singoh aneuk-aneuk teuh, "Uma ayah lôn, masya Allah, ayah lôn rupanya krak jih nyan ayah lôn, malém ayah lôn, tacai kitab ayah lôn." Meunyoe meunan lôn payah kuat beuet. Teucok kitab ayah hisab, iba u dayah teubuka, meusaboh hana meutuléh. Memang hayeue that ayah lôn, gapai mandum. Padahai jantan meugeu. Ti, tanyong lé ngon, "Ka sapoh kitab?" "Kitab ayah lôn ka eu, wah, ka eu, kok gak kitab mantong hana meucici meubéo, pi hana meu." Aca tong ta eu, pi tanyong kitab pun tatuléh, Pak. Ni. Hana malém aneuk teuh geupeumalém cucoe teuh lé Allah. Cucoe tanyoe malém lah. Paleng kureueng trok ureueng malém u rumoh tanyoe. Ya, nyan geupancing jih. Nyan ku. Itanyoe kan, helm men, 200 ribèe, 300 ribèe, bloe helm, lagak keudeh helm, teuyak seumayang Jumat, tupi tan bak ulèe, alah, apa ka peuluwah. Meutupi tan. Ci bloe topi beuna. Nyang kurang na ureueng teuh tajak rumoh nyoe, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum." Taneuk peuphon ratéb, memang blah geuh. Na bom sabah, teungku preh lé siat geuplueng bak mon, geujak cok taloe tima, geucok-cok, geujok keu nyoe. Nyan hak ék na. Beumeuhi tanyoe ureueng Islam. Ka, meunyoe meunan cinta keu Nabi lagèe nyan. Geukheun lé ureueng awai. Nyoe keuh ureueng meunasah teungoh jameun. Nyoe awai that, oh, ureueng awai. Yoh gohlom teuingat droeneuh watèe nyan dan gohlom teuingat lôn. Na teuingat na. Peue ta geukheun lé ureueng awai. Meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam umpang hai grob lam leusong. Nyang beuteuingat dah bak ureueng tuha jameun. Nyan cukôp luwah makna. Meunyoe na até padé diglé iwoe u, peue ta até? Até nyoe. Leumo biré até. Makna até na niet lam até. Meunyoe na niet lam até, padé diglé iwoe u gampông. Tameupadé lam glé jameun geumeupadé, geutajok padé bak binéh glé. Resiko rayeuk. Padé lam glé ipajoh lé tikoh. Watèe ka roh ipajoh lé cicém. Watèe ka masak ipajoh lé bui. Tapi hana geuwoe-woe dé lam glé. Geuwoe siat u rumoh beungoh sigohlom suboh, kadang lheueh suboh meubruh geubeurangkat lam glé. Geujak peulét cicém, geujaga cicém, kutacai miriek. Watèe malam bui teungku ubé raya teubiet lam glé. Rupanya geucok rapai, geupéh rapai malam ngon iplueng bui. Bum, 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 bum. Ngon iplueng bui. Iplueng bui siat, rupanya barô teungeut gobnyan, teungeut gobnyan ka jaga bui. Ibeudôh bui, jak lé peuleumah lumpo dua boh, meugroe-groe bak lumpo, ka habéh siblaih ipajoh lé bui. Tapi geuteumeung puwoe meulhèe boh umpang u rumoh, pakon na niet lam até. Padé diglé iwoe u, tapi meunyoe hana niet lam até, padé lam umpang hai grob lam leusong. Padé lam umpang bak binéh leusong, han geuteumeung top, padahai yup moh geuh. Geukheun bak lakoe meunyoe na umu panyang singoh tatop padé. Rupanya ban beungoh ka itôh ujeuen. Geukheun alah bèk uroe nyoe bah lusa meuhan sabab ujeuen. Lusa raya ka geujak bak ureueng sakét u Bukét Kareueng. Ilèe pat Bukét Kareueng ho. Bah lusa raya, tatôp lusa raya ka geujak bak ureueng meukawen u Keudè Dua. Lusa raya keudeh tatôp, lusa raya geujak bak ureueng meulinggai, ho keudeh u Idi. U gampông Aceh. Lusa raya keudeh tatôp, lusa raya ka meulinggai droe geuh. Sampai meulinggai han geuteumeung top pakon hana niet. Tapi cit meunyoe na niet, brum, jitôh ujeuen, ujeuen, ujeuen ni keudeh. Geumita batèe ju bebe boh u meudua boh, geutot batèe ka göt seuuem geutiek ju lam umpang padé, masak keudroe. Geutôp aju, han jeuet keu breueh, jeuet keu beureutéh. Nyang pajoh ka meuteumeung, ya, nyan artinya meunyoe na niet. Droeneuh mi meunyoe na niet, cit leupah u Tanoh Suci. Mulai malam nyoe ci deungoe lé, ya, nyang yakin-yakin, nyang ka geujak woe, ka geujak woe ju, geuh nyan meukarat geuh, sang cirit geuh. Ka. Nyan deungoe lé. Mulai malam nyoe meunyoe na niet woe u rumoh, adak kon malam nyoe singoh laju ngon bèk tuwoe lé nyan. Mita céléng saboh. Peugöt céléng, yue tuléh beuraya, print tipèk bak céléng. Ya, céléngan umrah. Céléng keuneuk jak umrah, peutipèk yue beuraya. Peuduek ju céléng bak binéh depu. Tapi bèk céléng manok nyan. Céléng manok nyan, nyan sang payah bacut. Sabab ka lôn kalon pasoe rak rueng meunan. Nyang gura tanyoe inong pasoe rak rueng, ilakoe tubôk rak punggong cok. Nyang udép manok-manok ada deungoe jak. Neumita céléng nyang kreueh bacut. Nyang payah bak tabuka na beumasalah bacut. Tabong gas jeuet, tabong gas keunan, tabong gas. Cok tabong gas ju saboh bak bengkel yue peuruhueng. Bèk na gas dalam, bèk teuka yue peuruhueng gét nyan, droeneuh sampéng nyan meusigoe beurangkat bandua nyoe. Neu nyang ka habéh gas keunan, neuyue peuruhueng saboh, neupeuduek ju bak binéh dapu. Nyang keu sira tamagun, sira tamagun sab, tamagun, "Ya Allah, hana meutiek lom uroe nyoe, ya Allah, lam céléng. Empat na leubeh péng 10.000. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, beuleupah keu, ya Allah, beutrok bak Nabi, ya Allah. Singoh na leubeh 20. Alhamdulillah, ya Allah, Tuhanku. Lusa na leubeh 50. Ya Allah, Tuhanku, uroe nyoe raseuki, ya Allah, beubagah keu leupah." Lagi nyan ju. Na ôn 100 cit bagah lom, bèk sampai ôn 1000 maté droe-droe na leupah jak. 1000 sabe-sabe. Ka? Nyan keuh meunyoe na niet, nyan cinta geutanyoe keupada na, hai mi eu. Lôn peugah saboh ceurita. Itu meunyoe kon tanyong bak gurèe keulai. Dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na. Geuceurita sidroe aneuk miet muda teungku di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid di nanggroe Kufah, di nanggroe Basarah. Rupanya aneuk muda nyan cinta that keu Nabi, dubna cinta jih keu Nabi. Ijih asai ka itamong buleuen Maulud, na satu itamong malam nyoe itamong 1 Rabiul Awal. Nyang meulai ju aneuk muda nyan manoe ku, imanoe ju sab, jiboh sabon. Ukèe-ukèe ipeugleh meunyoe basa geutanyoe jiuet droe, meunyoe panyang ôk-ôk-ôk yak koh, imita bajèe gleh, isôk bajèe gleh, meunyoe na minyeuk wangi, boh minyeuk wangi, teubiet u keudè meunyoe basa geutanyoe, meunyoe na péng 20.000, ha ék khauri mulod meudeh teungku pakat ngon. Ajép ie kupi, hai, nyoe basa tanyoe jinoe, boyak tajép ie, hai, bayeue keu ngon, niet lam até, ya Allah, nyan keu mulod. Sabe-sabe aneuk muda nyan lagèe nyan. Rupanya ka meukaleueng thon aneuk muda nyan lagèe nyan, bak saboh uroe meuninggai aneuk muda nyan. Watèe meuninggai teungku, manyèt ka meulai beungoh ka cok uroe meusidroe tan soe jak saweue. Sabab aneuk muda nyan aneuk muda gasien, gasien that-that. Nyan kan beda teungku, nyoe meuninggai ureueng gasien ngon ureueng kaya kan beda kan. Nyoe ureueng kaya meuninggai teungku manyèt Banda Aceh, papeuen bungong ka peunoh jalan sikilo. Kami turut berduka cita atas berpulangnya, kami turut. Di manyèt nyan pajan jak baca nyan mi eu tali. Tapi peuduek kan. Nyang bapeuen bungong peunoh keudeh ureueng kaya. Manyèt maté Banda Aceh, bapeuen bungong ka peunoh. Tanyoe gasien meuninggai ka 7 jeuem ka, kan bapeuen bungong, bapeuen geureunda na umpat. Nyoe mi ka? Teuh ureueng kaya meuninggai, moto-moto mewah teudong-dong, keudeh sang-sang ka ureueng paih-paih mandum trok keunan kaya. Beulah ureueng kaya tanyoe gasien taduek tinggi-tinggi bak binéh pageue. Wah, ada kadé. Nyoe tanyoe meuninggai mi, oh, meulalat hai jak. Rupanya aneuk muda nyan ka teutiek inan na soe jak. Meudeuh teuk su i langét ku. Deuh su i langét. Meunoe su. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu azid indi. Meunan su i langét. Ya ahlul Basarah, wahai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, jak mandum, hadir olehmu, wasyhadu, jak kalon lé gata, janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, nyan keuh wali daripada wali Allah, fa innahu azid indi, dia sangat mulia di sisiku. Nyang meunan su i langét ku. Ubena ureuëng ahli nanggroe nyang geuteubiet geujak kalon u langét. Watée geukalon i langét, peue kalon man su mantong hana deuh ureuëng, meuyo geuteuk. Lagée tanyoe yo keu geulanteue kon seubab hana deuh kan? Watée geulanteue nyoe ka yo teuh, seubab hana deuh. Hana deuh soe peutreun nyan, hana deuh nyoe, hana deuh peue, soe peubuet geulanteue. Bantai geulanteue, pum, geulanteue. I kamoe teungku-teungku yo mah. Nyang meunyoe teungku-teungku, yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi wa yursilus sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal. Doa geulanteue. Mai tanyoe nyang hanjeuet doa. Tum, ka peulén TV. HP ka peulén. Ka tarek cok. Kulkah-kulkah ka tarek cok. Tanyoe cit keunyan sagai tinggai. Karena su i langét. Andeuh. Ha, maka yo teuh. Di ureuëng nanggroe Basarah. Ban su meunan meuyo geuteuk, meugeuteubiet teuh mandum. Seubab makna bunoe ihdaru, jak mandum. Wasyhadu, jak kalon. Geujak teuh jak kalon. Janazati, sidroe jeunazah. Wali min auliyaillah, nyan keuh wali Allah geuakui lé Allah, fa innahu azid indi, jih cukôp mulia bak lôn kheun Allah. Rupanya beudôh ureuëng geucok aneuk muda nyan geuseumanoe, geupeugafan, geuseumayang, geuseumiyueb. Abéh geuseumiyueb nyan, malam nyan, ureuëng ka abéh teungeut ka jula mandum, meulumpoe teuh ureuëng, ban saboh gampông meulumpoe. Ban saboh nanggroe nyan meulumpoe mandum. Nyan teumasok lumbung. Lumpoe beusambung. Mandum geumeulumpoe dan nyang aneh saban mandum lumpoe. Ban saboh nanggroe saban lumpoe. Meunyoe na ureuëng bloe buntut watée nyan, payah plueng toke ukuran mandum keunong. Geulumpoe lé ureuëng deuh aneuk muda nyan lam saboh istana, istana jih meuh nunggu cukôp lagak istana. Aneuk muda nyan cukôp ganteng. Bèe aneuk muda nyan cukôp wangi, makanan nyan cukôp mangat-mangat. Rupanya ubé na ureuëng meugeutanyong teuh dan saban tanyong mandum aneuk muda nyan, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Hai aneuk muda eu, ngon peue lé ka meuteumé keuleubehan nyang lagée nyoe rupa kah? Lagak that istana kah? Tari that bajée keuh, bèe wangi, makanan keuh cukôp mangat, kah-kah tari. Ngon peue ka rumpok nyang keuleubehan nyan? Ijaweueb lé aneuk muda nyan sira ikhém, "Bita'dhimin maulidin Nabi." Ngon peurayeuk maulud Nabi. Geutanyong lé ureuëng mandum, "Kaifa ta'dhim?" Kiban cara ka peurayeuk? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali," deungon beusolek, berhias. Itamong buleuen maulud peugleh-peugleh droe. Nyan, ngon wab nyan mantong geupeulub aneuk muda nyan dalam syuru. Pakon? Cinta kepada, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah," soe nyang cinta keu lôn, na lôn beuseurta ureuëng nyan dalam syuru. Nyan, ya, teumasok lagée tanyoe malam nyoe. Sôk bajée lagak-lagak, peuduek bak pageue lampu disko macam tu. Ya, peugét lagée nyoe, neueu kan payong mandum-mandum nyoe lagée keu ureuëng tuha jameun seudia payong sebelum hujan. Nyoe cit lakée-lakée beuujeuen awaknyan. Ka? Ya, nyoe karena bukti cinta geutanyoe kepada Nabi. Maka hadirin yang berbahagia. Ka, tapuwoe bak thot. Pakon tapeurayeuk maulud Nabi? Karena rupanya makna maulid walada. Walada anak yang dilahirkan. Maulid. Anak yang dilahirkan. Walad, aneuk. Maulid yang dilahirkan. Maulid. Meunyoe meunan maulid Nabi, artinya Nabi dilahir. Pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Rupanya karena Nabi mulia. Watée mulia Nabi, mulia uroe lahé. Mulia Nabi, mulia peue mantong nyang meusangkot ngon Nabi. Contoh. Hai, kulét leumo na mulia. Kulét leumo. Lheueh tasi kulét leumo nyan na mulia kulét leumo. Tacok bak patadée, bak pageue meunyoe ka ipajoh seureungga, ipeurae lé asée malam nyoe kan. Tapi cicok kulét leumo nyan Teungku, Quran mulia peue han? Mulia. Cicok Quran, cok kulét leumo nyan rhah beugleh, adée beutôi, peugét keu lapék Quran. Cok beulagak keu lapék Quran. Poh 3 malam ibeudôh ureuëng, "Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallah." Geucok Quran geucom lé ureuëng. Ban ka geucom Quran ka meucom kulét, pakon meucom kulét leumo, imeungon ngon, nyan, kan ka mulia kulét leumo. Cicok kulét leumo, adée beutôi, ikat keu tambo, peuduek bak meulasah. Poh 3 malam ibeudôh aneuk miet muda Teungku. Hana iteumeung kayée geupeunyampôh jadée. Ihambo ju. Tambo sawo trép bacut. Sangkira jeuet itanyong lé kulét leumo, itanyong, "Hai bang, keupeue hambo kée poh 3 malam?" Seuôt lé ureuëng poh, "Hai, sawo lé pap." "Man sawo keupeue neupoh lôn, ka meungon lôn ngon tambo." Rupanya tanyoe meunurot ngon. Maka na ngon geupeugah ceurita lam kitab. Maka na istilah bunoe na ngon nyang tameungon bak keudè kupi. Han jeuet ba u rumoh. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Mantong ngon nyang han jeuet ba u rumoh Teungku, itanyoe peurumoh teuh cukôp tari Teungku, lagak that peurumoh teuh, putéh gleh keudè peurumoh teuh. Peurumoh teuh tari, tanyoe hana tari, aléh kiban meuramah itinong nyan hom. Musibah LPG. Ka roh item ngon geutanyoe, itanyoe raseuki jih karab abéh raseuki. Meusi keunan ku. Teutada ngon peurumoh meuklé ju, jih kôp tari jih. Aneuk ureuëng kaya, ka kôp lagak jih. Peurumoh tari, tanyoe hana tari, meuturi teuk ngon itanyoe. Itanyoe na ngon kôp ganteng ureuëng raya panyang putéh, sabe-sabe agam. Nyan bék ba u rumoh ku. Bék ba u rumoh, i keudè kupi mantong, bayeue kupi ka abéh urusan. Bék tiak ba jih u rumoh. Meunyoe tiak ba jih u rumoh, nyan meulikot geutanyoe lagée haba nyan ku. Itanyoe keudeh u laôt tiak laboh pukat, ijih rumoh tanyoe hana laboh. Meuramah Teungku, meucut-cut pukat. Takot cit beureutoh pukat lé laboh jih. Meuramah teuh, nyang keujeuet na ngon. Ngon awak meukat sabu-sabu Teungku hana payah meungon re. Meunyoe neumeungon ngon jih Teungku hana payah pip, pip, hana payah peubloe, hana payah meungon ju ngon jih. Atai tamong peulisi, meusigoe plueng ngon jih, nyan jak wai tanyoe lom. I peulisi bai tamong ideh, tum, ipoh beureutoh beudé, jangan lari, itanyoe trrr, putadang malam cit ngon jih ngon. Nyang keujeuet bék ôk sagai. Ai. Ho aneuk muda nyang na meunasah teungoh. Na hawa neuteuneuh kana ureuëng-ureuëng nyang icom jaroe meunoe kana. Icom ibalek-balek kana. Hai gurée-gurée ureuëng malém kana icom jaroe meunan. Meusi abu payah pasi teuh itamong jaroe gob ka meunoe. Ibalek-balek lé gob kan. Na hawa meunan. Hawa nyoe meunyoe hawa lagée nyan hana payah beuet re. Hana payah tabeuet pih meunyoe untuk icom jaroe. Kiban jih, tameungon laju ngon abu payah pasi. Ngon abu payah pasi tameungon. Teugeujak abu nyan sia, beutôi ju tajak ngon abu nyan. Mat jaroe abi, jaroe abu ju nyan. Ha, culok jaroe tanyoe lam geutiek abu. Jaroe abu ka lam geutiek tanyoe tamat ju meunoe. Teutajak ju pura-pura peutimang abu payah pasi. Teutrok ureuëng ka kai teugom jaroe abu jak mumat. Siap geujok jaroe abu, ha. Icom ju jaroe abu, teuma jaroe tanyoe lam geutiek abu tinggai tajok aju jaroe tanyoe. Iteumeung meuramah meulhèe droe. Iteugom jaroe abu. Lhèe goe balek-balek jaroe tanyoe. Dua goe, ya tinggai ju lam pruet tanyoe. Ka eu lheueh nyan cirek keuh han dageue. Pakon icom jaroe tanyoe. Karena ngon abu, tong abu. Meunyoe meunan udeb nyoe meunurot ngon. Hanjeuet meungon meurangkasa, bèk tapike keunan ureueng peugah, "Siapa pun saja kita berkawan, jangan pandang bulu." Nyo, jangan pandang bulu, yang banyak bulunya jangan berkawan. Ngon mawah pih droeneuh jeuet keu ngon. Maka na adab meungon lam kitab, yue piléh-piléh ngon. Ta-eu cit nyang jeuet keu ngon. Na nyang seukeudar lagèe haba lôn peugah meunoe, meungon, "Assalamualaikum, waalaikumsalam," ka abéh urusan, kan? Ha, meunan dalam udeb. Ka, meunyoe meunan cit neukalon teuk, kulét leumo bunoe, ka imeungon ngon Quran, icom lé gob. Tapi meunyoe imeungon ngon tambo, ipoh lé gob. Meunyoe meunan pakon tapeumulia uroe lahé Nabi Muhammad? Nabi Muhammad mulia. Nabi Muhammad kon droe geuh, kon droe geuh mantong, nan mulia, nan. Soe boh nan Nabi Muhammad? Soe boh nan? Ci peugah sigoe. Nyang ka hék tapeugah maulud. Soe boh nan Nabi Muhammad? Ha? Nyang boh nan Nabi Muhammad Allah. Maka bak watée nyan geuboh nan lé Aminah, nyan neusah lé Allah meulalui malaikat. Nyan boh nan. Geujak peugah lé Aminah watée lahé, siap watée lahé Nabi. Bék lé nan, nan lôn peugah ka ceurita lahé Nabi uroe inoe. Gohlom nyoe. Aci nyoe lôn peugah lé, nyoe singkat-singkat malam nyoe, bék lé taceurita dari dasar ka sering dah ureuëng ceurita. Nyoe lôn peugah malam ceurita lahé Nabi leubeh. Malam lahé Nabi, malam nyan seungu, seungab, teunang, angén hana leupie that. Suasana hana seuuem that. Malam nyan teunang, binatang meusaboh hana meusu. Watée lahé Nabi, watée lahé aneuëk geutanyoe Teungku asée meudroh yup moh. Nyang habéh tapiké, gung, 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 ing, teungoh malam. Nyang gura ipakat asée-asée laén lom, i-WA asée laén keunan ijak lom. Watée lahé Nabi Muhammad Teungku hana klik. Nabi watée lahé hana geuklik. Malam nyan tanazzalul malaikatu waruh. Malaikat geutreun mandum. Soh langét, meusaboh tan tinggai malaikat. Geutreun geujak peumulia Nabi Muhammad. Jén nyang na i langét ineuk treun cit. Watée ineuk treun jén nyang na i langét, rupanya malaikat geubuka sayeuep, tutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Watée ineuk treun jén ka hanjeuet treun. Ikheun bak jén laén, "Hai, peue ta lé keujadian di donya nyoe?" Seuôt jén, "Hana tateupeue peue ta keujadian." Jak tatreun ya, seuôt jén jih, "Lôn ka lheueh kutreun, meunoe hase treun." Keutak brat sweeping miyueb. Tutôp donya ngon sayeuep malaikat. Rupanya hadir malaikat Jibril keunan mandum geujak, jak peumulia. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Maryam mak Nabi, Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Pat deungoe droeneuh? Pat deungoe Asiah peurumoh Imam Syafi'i? Gob ka hék deungoe, hana tom tadeungoe. Asiah peurumoh Fir'aun. Watée lahé Nabi seungab, seungu, watée lahé blak, lahé Nabi. Hana klik. Hana klik Nabi. Ubena nabi-nabi watée lahé hana klik. Hi tanyoe mandum klik. Pertama ma ilée klik. Imak udah, aduh, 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 aduh. Brat that sakét na. Nyan sakét that-that. Tantang nyawöng teukeunong teusut ka nyoe mi kan? Nya, droeneuh ureueng agam mantong rasa. Brat ya, sakét that. Aduh, aduh, nyan meunyoe tajak tanyong singoh-ngoh lom. Meutu'on alé, alé, aé kulé, lagée-lagée, aé kulé, sakét that. Nyan watée teungoh sakét. Watée lheueh lahé plak tanyong lom, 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 lom. Cit ka lom. Hai keutah tanda bukti lom. Tanyong padum boh aneuk miet. Limong ka teungku. Man limong agam. Ilong hawa ku ya inong tu, ka hawa lom tu. Padum boh ka sinyak peue teungku inong mandum. Hawa ku agam, ka hawa lom tu. Nah, tu tanda lom, oh, sakét, sakét that. Di sabab ureueng inong melahirkan geutanyoe jak bak jalan tamé moto ku. Di tamé moto ta-eu gob mupok bak jalan nyoe, mupok ancô moto. Nyan peue ta meuduek-duek até, ya Allah, nungku ancô meukubat lé moto. Ka ba aju siat. Na meudua jeuem, ka pinah kai nan. Saban cit gas 120 dah gila kan. Nyang ka watée mupok nyan ta-eu gob mupok sagai dia. Alheuh nyan ka saban lom. Malah kadang-kadang si geujingeuk meuta meunan, oh, mancô meuta nyang bung geulantak kan leubeh parah bak nyan lom kan. Malah na mupok sagai. Meunan cit ureueng inong sakét. Sakét that melahirkan. Sakét, brat sakét. Droeneuh ureueng agam meunyoe hawa neuneuk rasa, keu nyoe tapeugah studi banding tiga. Keunoe neueu ureueng agam. Keunoe neueu. Ha, droeneuh mi neupet mata, lôn peuleumah bak lakoe. Ngat geutuoh kiban sakét watée melahirkan. Ka? Nyoe keupeue lôn peugah nyoe? Supaya sidroe lakoe ngat teuingat sakét that peurumoh melahirkan. Supaya ngat teuingat aneuk, aneuk beuteuingat keu sakét that ma keu melahirkan aneuk meutuah. Keunoe ka eu aneuk meutuah, hai. Keunoe neu, nyoe kaca aqua nyoe, nyoe na ié dalam. Nyoe meunyoe tatimang na siteungoh, na sikilo nyoe? Na sikilo nyoe? Hana. Siteungoh kilo? Hana. 3 on keu na kan? 3 on ubé noe rayeuk. Ubé noe rayeuk 3 on. Ma geutanyoe geupeulahé geutanyoe. Nyan, aneuk eu, ma geutanyoe geupeulahé tanyoe trok 2 kilo, 3 kilo, 4 kilo tanyoe aneuk meutuah. Geupeulahé lé ma, 4 kilo geupeulahé tanyoe. Nyoe ubé noe aneuk 3 on. 3 on ubé noe. Ho aneuk ureueng agam ubé noe 3 on. Neutéh toh ék sigoe bui teubiet ék neubé noe raya. Keu cara neumita cara neupajoh boh-boh sutui. Nyoe meunyoe ubé kaca aqua nyoe teubiet ék teungku hase tatoh di u Malaya payah tajak. Troh keudeh timbak ngon laser deh. Ipanco trrr, baru iteubiet. Tatanyong bak dokto Malaysia, "Berapa?" Itu, "Oi, dokto, kasih 15 juta saja." 15 juta. Roh takheun, "Ya Allah, Tuhanku, meuhai yum ék ngon yum bu ka." Kupajoh bu 15 ribèe, ék 15 juta. Nyoe meunyoe ubé noe teubiet ék, teungku nyoe ka tapeugah keu jih. Nyoe meunyoe roh sakét that-that, ka ilôn ka lôn bayang. Nyoe meunyoe iteubiet, iteubiet sikan, sikan iteubiet. Nyang gura meudang bak punggong u luwa, iteubiet u dalam hai tamong. Nyan meunyoe roh jeuet tapeugah tatanyong bak ék, nyang jeulaih ho keuneuk jak cit ka peugah. Nyoe meunyoe ubé noe teubiet teungku nyang kipah angén mangat cit kan bèk, lai luweue ju tasak. Lagèe keunong balsem geuliga bak punggong. Sakét that-that. Nyang meunan sakét kamoe inong bak meupeulahé aneuk miet. Keu nyoe mi kan? Nyoe mi kan? Ya, kan jareueng that ureueng agam nyang trok keunan muphom, nyang keu lôn mi eu nyang na muphom. Beusayang keu peurumoh neuh ureueng agam eu. Sakét that-that ureueng agam eu. Ulôn nyang ka limong boh, nam boh, droeneuh mangat bak neupeugah. Kamoe nyang rasa kamoe inong mi. Ka tawoe mi ya. Nabi tanyoe malam lahé, Nabi tanyoe seungu seungap. Imak tanyoe ka geuklik, "Aduh, aduh." Ya habéh gura na mak tuan di sampéng. Geukheun lé mak tuan, "Bèk kaklik lé aneuk meutuah. Ka meuratéb aneuk meutuah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Bèk kaklik lé aneuk meutuah, ka eu lakoe keuh. Nyang biet inoe ka lhèe goe ka kutelepon aneuk iwoe, iwoe, woe, lhèe ho jak lakoe keuh, lakoe kah pih lagèe HP na pulsa, hék teutelepon aneuk iwoe, woe." Higa nyang peugah geuklik. Nyang gura na mak droe teuh mak droe klik alah. Na bagi bak kupeugah, gah bèk klik lé aneuk. Iga nyang peugah klik. Na mak bidan nyang gura bidan gampông. Iga nyang peugah klik. Bèk klik mandum, ilôn hanjeuet kukeureuja. Mandum klik. Ijak asèe, asèe klik dah. Nyang habéh gura teuh lahé tanyoe burông ijak burông-burông iklik. I burông bila meugrem, i, i. Peue urusan jih jih klik. Ikheun lé burông saboh teuk, "Keupeue kaklik?" Itu lé burông nyan, "Bèk taklik, agen chip ka lahé lom." Bukan. Bèk tapeugah lé nyan jeuet. Peugah peue laén keudeh. Bukan, lalu peugah keu ceurita laén. Nyoe teungoh ceurita lahé Nabi hai. Ban lahé Nabi tanyoe mi kon, lahé Nabi kon teulinteung, teucrup lahé. Nabi lahé teucrup, lagèe ureueng seumayang. Pakon Nabi lahé lagèe ureueng seumayang? Tanda Nabi neuba seumbahyang. Alèh nyan pakon teucrup? Meunyoe lahé Nabi teulinteung, deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat geutanyoe nyoe hana iman, ho efek. Teucrup ju lahé Nabi. Ulèe meutangah u langèt. Watèe meutangah ulèe u langèt, teuhah babah, iteubiet su lam babah Nabi, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Ban lahé Nabi ka teuingat keu geutanyoe Nabi deh. Ban lahé teuingat keu geutanyoe, tanyoe rab maté teugalom teuingat keu Nabi. Neubeudôh malam nyan Asiah, neujak Maryam, neucok lé Siti Asiah, neumat Nabi geutanyoe teungku, geuteugom Nabi geutanyoe, geubeuet. Watée geubeuet lé Asiah meukeumat bak tanoh. Watée geubeuet, han teubeuet. Neukheun lé Aminah, mak Nabi, "Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn. Tabalot bacut sinyak lôn ngon ija sawak lôn nyang pat, na ija sawak ijo geucok geujok, tacok tabalot bacut sinyak lôn." Geucok geubalot. Watée geubalot ban geubeuet barô teubeuet. Pakon watée geubeuet bunoe han teubeuet? Meunyoe awai watée yoh galom geubalot teubeuet, ban geubeuet deuh keumaluan, saban cit ceurita. Artinya umat hana iman. Teududoe lheueh geubalot ban geubeuet, siap geukalon di muka Nabi, putéh meucahaya, bèe wangi. Ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Teulahé Nabi hana meulabô ngon darah. Teulahé na nyang gadôh lam darah. Teugui mak bidan lahé ka lahé, tapi hana meuho. Neukheun bak yah, "Tapeuék ié keunoe, tapeuék ié keunoe beu." Geucok ié peuék saboh tima, "Alah ya Allah, han sép nyoe saboh tima, kiban cit jai that-that darah." Oke, teubiet darah batée, that teuk darah kayée lom. Ma kiban cit sanio peuék. Habéh ija, oh ija krong meulhée ôn. Lab darah mandum, bang meurumpok namiet beu kaca kuah. Allah ya Rabbi, ya, agam, agam, maun. Abéh lagée yah jih. Alah, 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 lagée yah jih. Aki-aki teupéng lagée aki yah. Habéh, habéh, ka eu boh idong, boh idong, boh idong lagée boh idong mai. Ka eu, ka thom lagée boh idong ka. Boh idong lagée ipok mata giling. Mata, ya Allah. Nah, lagée mata, lagée mata sumbo. Tak raya teubli nyang mata. Nyang ma bidan pada anjing kan, bèk pèt-pèt ilée. Cok azan ilée. Bubèk deungoe teumeung subek di teumeung deungoe su laén ilée. Tapi kan awai mak bidan nyoe bidan jameun lôn peugah, bidan jinoe saban cit. Lado bukan, pandai mandum kan. Lado geuteumeung lah, boh cidip, boh cidip. Boh cidip lom. Mak bidan. Teulahé Nabi Muhammad seungab, jiwangi, jibeudôh. Geutreun malaikat. Neubeudôh malaikat neucok Nabi geutanyoe. Neupangke lé malaikat. Meugeucok lé malaikat, meugeupupo teuk. Hi, ho geuba, keudeh lawan geupeuék. Keudeh lam angén geupeuék. Keupeue? Geujak peuleumah bak cicém mandum. Wahai cicém-cicém nyang teungoh po di angkasa, Muhammad, peungumuman Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé. Cicém-cicém nyang jiteureubang dum binatang di dalam rimba sinan asai, pokok jih meunan keu ceurita. Cicém-cicém mandum hinan asai bak Nur Muhammad, geucok lom Nabi Muhammad, ho geuba, geuba u laôt. Meupeubuet teungku, jak ka mancéng mania, kon. Geucok Nabi geuba u laôt lé malaikat, geujak peugah bak eungkôt, "Eungkôt! Muhammad ka lahé!" Eungkôt jigrob lam laôt, bueng, geurumong, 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 jiteumeugom eungkôt ju i laôt. Geucok Nabi Muhammad geuba lam rimba lé malaikat. Jak peugah bak binatang nyang na lam uteuen, "Lat batat, kayée batée, cangguek purée, iték angsa, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Ubena binatang sujud mandum. Bak-bak kayée sujud mandum. Binatang sujud, nyang hana sujud dua boh binatang, bui ngon asée, nyan nyang hana sujud. Laén sujud. Nyang keujeuet adak mulod nyoe hana mandum ureuëng setuju. Teupeugah peue takhauri mulod, tasi leumo meulhée boh, setuju, setuju. Nyang meudua droe na nyang hana setuju, nyang keu partai blah radeh tanyoe. Laén partai. Partai hana setuju mulod. Nyan ban teulahé Nabi. Bukai lé. Nyoe neu, nyoe malam nyoe meucawa bacut dakwah nyoe, ngat carông tadeungoe dakwah kan. Ha kan? Meunyoe meunan Nabi Muhammad geupeulahé lé Allah teulahé, geupeumulia nan. Maka teugeubôh nan, soe bôh nan? Aminah. Ata geupeugah lé Allah bak malaikat. Maka neukheun lé Aminah, "Ayah, sinyak lôn, lôn boh nan Muhammad, ayah." Geuseuôt lé Abdul Muthalib, "Bèk, aneuk, Ahmad, aneuk." "Bèk, ayah, Muhammad." Geutreun malaikat geujak damé dudoe. Muhammad pih nyoe, Ahmad pih nyoe. Keujeuet Nabi tanyoe nan Ahmad. Abdul Muthalib cit malam nyan cit teungoh geuduek meusadeue bak Ka'bah keudroe, geumeusadeue bak Ka'bah. Nyang meunoe geumeusadeue. Trép geumeusadeue. Eh, lôn pih meusadeue. Teungoh-teungoh meusadeue nyan, yoh gohlom geuteupeue lahé Nabi. Nabi deh lahé, Abdul Muthalib bak Ka'bah. Meusu Ka'bah. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq. Katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Teukeujot Abdul Muthalib. Geumat bak sagoe Ka'bah. Bak sagoe Ka'bah meusu. Geugusuk bak sagoe Ka'bah. Pat babah keuh? Pat babah ka meusu? Barakon hantom ka meusu, teungoh geumat nyan ka meusu saboh sagoe teuk. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Teungoh geumat sagoe keudua, meusu sagoe keulhèe. Laqad ja'akum minallahi nura. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Ban lhèe boh sagoe. Dudoe geumat sagoe keupeuet, sagoe keupeuet meusu. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Nabi. Patong nyang na bak keulileng nyang keurupang-keurupung, pampung manco 360. Patong lam Ka'bah nama nyang meugah, Lata ngon Uza ngon Uza, hanco dum patong meusinthong nyang kafé seumbah. Neubi lé Allah hanco binasa, pam pam pum pum bum, lé reubah patong. Geupike lé Abdul Muthalib, peue ta patong reubang geureubong reubah. Rupanya lahé Nabi Muhammad. Ya. Meunyoe meunan Nabi ka geupeumulia, kon hanya Nabi geupeumulia, geupeumulia lé Allah trok bak nan Nabi geupeumulia. Nan Nabi tanyoe geupeumulia, ya Muhammad mulia. Nyang keujeuet meunyoe taboh nan bak sidroe ureuëng Muhammad, si taboh nan ureuëng nan Muhammad, Allah geumeujanji. Dalam hadis kudusi, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika ya Muhammad bin nar." Demi keumuliaan lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian lôn, la u'adzib, han lôn azeueb, man tusamma bi ismika, ureuëng nyang boh nan saban ngon nan gata, bin nar, dalam nuraka. Trok bak nan geupeumulia lé Allah. Watée lôn beuet ngon Abu Keunirée, bak saboh uroe geupeugah lé Abu Keunirée, "Meusi neukhanduri rumoh neuh, khauri udeb atawa khauri maté, supaya beureukat khanduri droeneuh nyan, neuundang sidroe ureuëng trok pajoh khanduri beuna nan Muhammad lam kawan. Nyan ngat beureukat khauri." Na deungoe mi? Neuundang ureuëng nyang nan Muhammad, tapi Muhammad bék meusambong ujong. Bék Muhammad Ramli, bék Muhammad Yunus. Muhammad ju mantong, Muhammad tok. Ha, Muhammad tok. Ha, tapi bék na tanyong teuk soe nan Muhammad, na pakai tok. Beu Muhammad ju mantong, nyang nan Muhammad kan? Nyan undang trok pajoh khauri ngat beureukat. Sampai lôn tanyong bak Abu Keunirée, "Abu, meusi na Muhammad pancuri Abu paki?" Geuseuôt lé Abu, "Masalah jih pancuri ka keu pancuri." Ya, teuma taundang sagai bék takheun teuk Teungku Muhammad pancuri, teuk malam langkah bak khauri. Ya. Geuseuôt ya lét mah dia itu kan. Lôn peugah keulebihan nan Nabi Muhammad beu mi beu. Ha, ci neukalon beu. Nabi nyang keuphon geupeugah lé Allah peue nabi, na teuingat? Nabi Adam. Watée lheueh geupeugah Nabi Adam lé Allah, geupeugah Siti Hawa. Peuduek teuh lam syeuruga, awai Nabi Adam sidroe geuh. Watée geu-eu Nabi Adam, na riwayat geupeugah cicém lé Allah Taala, geukalon teuh cicém nyang mayang-mayang, cicém nyang dua, Nabi Adam geu-eu teuh cicém nyang meunyoe basa tanyoe. Teuingat Nabi Adam. Mangat that nyoe na dua, na pat tamayang-mayang, ilôn sidroe ku lagée nyan, dak meunan ngon ku lagée nyan. Allah geutanyong dalam bak Nabi Adam, "Adam, na Hawa lagée nyan?" Nyoe basa geutanyoe geuseuôt Hawa, Hawa, Hawa. Nyang keujeuet peugah Siti Hawa. Neukheun lé Allah Taala, "Adam, meunyoe Hawa lagée nyan, nyan seumbahyang Adam. Seumbahyang, yue seumbahyang itu, ha? Seumbahyang. Lam syeuruga seumbahyang." Maka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bak Droeneuh lakée tulông, Droeneuh lôn seumbah, bak Droeneuh lakée tulông. Watée geusaleuem Nabi Adam, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum." Ya, watée wie nyan, meuteuduek di Siti Hawa, nyang keujeuet watée seumayang meudua jamaah ngon ureueng inong, ureueng inong karab wie geuduek kan? Ya kan? Bang geusaleuem, "Assalamualaikum warahmatullahi," cukup tari Siti Hawa. Geubeudôh ju Nabi Adam keuneuk teugom. Neukheun lé Allah Taala, "Ho Adam, bék beurangkat ho ju. Hanjeuet. Meunikah ilée. Payah meunikah." Nyan keu Nabi Adam, tanyoe singoh lam syeuruga hana payah lé meunikah. Nyan beda geutanyoe umat Muhammad ngon Nabi Adam. Nabi Adam geuyue meunikah, Tuhan, meunikah, meunikah. Ba jeulamé, puta jeulamé, ya Allah, jeulamé meuseulaweuet keu Nabi Muhammad 100 goe saboh nafah. Saboh nafah. Watée geu-eu teuh Siti Hawa, teuingat Nabi Adam, meunyoe dubnoe tari ureueng peue 100 meusiribée. Lagak that, keucuali tanyoe awak meunasah bukée itam, teuta-eu mandum peue meusiplôh meulhée goe meukarat. Saboh nafah sabab ceurita. Saboh nafah. Meutakak tacu Nabi Adam meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Rupanya 70 goe. 30 goe teuh hai. Geupeugah bak Allah, "Ya Allah, Tuhanku, 70 goe, ya Allah, Tuhanku, 30 goe teuh hai lé, ya Allah, Tuhanku." Oh, hanjeuet, tamah lom, tamah lom dua boh nafah. Nyang keujeuet bak ba jeulamé na dua goe na. Phon-phon ka na meusi 10 mayam, ka na jok DP lé phon. Lhée mayam phon kan? Tujoh mayam tu ya, setelah gerebang-gerebum lah. Ha, teulian nikah kan jok phon lé, tanda jadi bahasa kan? Ya, beuna. Rupanya ka keujadian bak Nabi Adam awai. Aku meutinggai di dua geuh. Siti Hawa tinggai ngon Nabi dalam syeuruga. Tapi dua geuh nyan hantom geukheun lé Nabi Adam meusigoe pih bak Siti Hawa. Dak meudeh keunan teubiet su geuh sigoe meunoe. "Hawa, syeuruga milik kita berdua." Cit dua geuh tok. Dan meunyoe geukheun wajar. Tapi Nabi Adam takheun. Tapi hai tapike na aneuk muda nyang meunasah teungoh ijeuet kheun bak cewek, "Dunia milik kita berdua." Itanyong cewek, "Nyang laén bang, nyang laén ngontrak dek." Rupanya hai mi meutuwah, na jén lom. Ya, jén geupasoe lam syeuruga lom. Ka keuh lhée lam syeuruga. Iblih, di Iblih nyoe watée eu Nabi Adam dua geuh lam syeuruga meuseunang-seunang nikmat, eu lé Iblih. Teuingat Iblih, "Uma seunang that dua. Meunyoe meunan nyoe, sangkira awaknyan dua bék na lam syeuruga nyoe, lôn tinggai sidroe, kucukôp seunang lôn sidroe." Nyan akai Iblih. Rupanya Iblih hai eu keu seunang gob. Na ureueng inoe meunasah teungoh hai eu seunang gob. Nyang keu nyan cara Iblih. Asai ka seunang gob hai eu. Di Iblih mita cara Nabi Adam beuteubiet. Rupanya Allah Taala bak saboh watée neukheun bak Nabi Adam, "Adam, pajoh laju, jieb laju peue nyang Hawa, tapi ingat, wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Bék kaputoe-putoe droe keu bak kayée nyoe. Meunyoe kapajoh kah zalim Adam, kheun Allah. Gét, ya Allah. Peugah bak Siti Hawa bék pajoh gét, rupanya ideungoe lé Iblih. Nyan keuh keuseumpatan. Meujirayu teuh lé Iblih. Uroe malam jirayu Nabi Adam sabé, rupanya ka keuh roh meupajoh. Ban meupajoh bandua meunyoe basa geutanyoe ka meuramah bak lheueh pajoh. Teusuet pakaian syeuruga. Rupanya kareuna ka pajoh Allah geubri pajoh, hikmah nyang paleng rayeuk Allah geupeugét do. Peubuet do-do iron. Hana deungoe lé, ya. Geupeugét donya. Watée geupeugét donya, geucok Nabi Adam ngon Siti Hawa meugeupeutrön teuh keunoe donya. Watée geupeutrön geupeupisah lé Allah. Na riwayat Nabi Adam di India, Siti Hawa u Jeddah keudeh. Keupeue geuboh nan Jeddah? Seubeunarnya kon Jeddah, Jiddah. Jiddatun nenek perempu. Nek nong bahasa geutanyoe. Nek nong manusia, ya, Jiddah, ya, Jeddah. Itu Jeddah ka mangat takheun kan? Nya, keupeuduek Jeddah. Di Iblih nyan ipike tinggai jih lam syeuruga ka meuramah Nabi Adam. Rupanya jih geupeutrön. Ha, le. Ha, le meunyoe akai hana gét. Kana ureueng akai nyang geupeukeunong gob, beumaté gob, boh gob maté, gobnyan hana maté. Maté cit. Na nyang model peukeunong gob, peusakét gob, droe-droe geusakét. Geupeususah gob, droe-droe geususah. Nyan akai. Padahai meunyoe tapeuseunang gob, tanyoe seunang geupeugah lé Allah. Rupanya di Iblih nyan pih geupeutrön u donya. Watée geupeutrön Iblih keunoe u donya, nan tuho ijak Iblih mi. Nah, u laôt. Meunan trön u donya Iblih ijak u laôt. U laôt, nyoe ci deungoe lé beupah nyoe, bèk enteuk ka salah peugah droeneuh, droeneuh lakoe neugeujak u laôt, teuh geuwoe lakoe laôt, ka tanyong, "Oh, ka iwoe hai bli lôn." Tanyong lakoe, "Soe peugah?" "Teungku Wahid bak dakwah beuklam." Beudôh lakoe droeneuh geujak mita teuleumboe lôn, ka geuancam-ancam lôn, na buet geulom nyan. Padahai droeneuh salah deungoe, ci deungoe beupah. Di Iblih jak u laôt ka jak keumawe. Ka jak meupukat, ka jak meulangue Iblih. Peubuet cit, jak peugah bak eungkôt. Yuk. Jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, Nabi Adam ka meuramah nyoe basa tanyoe. Nabi Adam ka keunong kutok Tuhan. Nabi Adam ka geupeubuet larangan Allah." Jak peugah bak eungkôt, bak ideungoe lé eungkôt, ipeugah ju bak eungkôt laén. Eungkôt nyang peugah-peugah, oh, rupanya ka peugah-peugah ju, that cepat informasi teungku bak grup ju ibagi. Ka kawan saboh laôt peugah-peugah keu Nabi Adam. Neukalon lé Allah Taala, "Oh, kon eungkôt nyoe meunyoe basa geutanyoe, nyoe meunyoe bit tapeubiyeu nyoe, trok u darat haba nyoe." Supaya bèk panyang lé ceurita, geucok eungkôt meugeutarék teuh lidah, hai Tuhan. Nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Nyang geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyoe teupeugah nan kitab, bèk meuhi bangai that kèe na. Geupinah lidah nyan, nyang keujeuet eungkôt hana lidah, ci neueu binatang mandum na lidah, cicém na lidah, manok na lidah, kaméng na lidah, leumo cit ubé silop swallow lidah. Ikeubeu ubé silop mirado lidah. Tapi eungkôt hana, geupinah lidah Tuhan bèk peugah-peugah lé. Nyang keujeuet hana patéh singoh teuiék mugée neukheun bak mugée eungkôt. "Oh mugée, eungkôt saboh nyang na lidah." Iseuôt lé mugée, "Empat eungkôt neucok, lidah droeneuh neusuet." Geupinah lidah lé Allah Taala. Nyan kala. Nyang keujeuet peue ta na tacok iktibar, peue ta tacok cuntoh. Ureueng nyang galak peugah-peugah keu gob geusuet lidah Tuhan. Nyang peugah-peugah keu gob galak mupat geusuet lidah. Pajan geusuet lidah? Di akhirat. Nyang habéh yo di donya, di donya geupeukreueh lidah Tuhan. Pajan geupeukreueh lidah? Watèe maté. Ci neukalon nyang galak-galak mupat. Nyang bak-bak TikTok mantong nyang teunak-teunak teungku neu saboh-saboh keu ka seungab ih. Na nyang ka icok polisi meudua boh. Nyang galak-galak mupat. Leupah that lidah. Nyan mi kan? Nyan na. Nyang yo tu watèe maté lom, kreueh lidah. Beudôh Teungku Imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Dak meujeut takheun nyan. Cit tamong syeuruga ju, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe nyang akhé kalam deungon kheun la ilaha illallah, tamong syeuruga. Tapi kareuna roh mupat, pajoh hareuem, kreueh lidah. Beudôh Teungku Imum geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Ah. Geutôi Teungku Imum, "Peue ok ma kok?" "La ilaha illallah." Itu nyang mata dasar. Ah. Teungku Imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe ka." Jadi maté pahan, kèe honda-honda gok pakai oh. Rupanya geupeumaté han meuteumé kheun la ilaha illallah. Pakon kreueh lidah, padahai lidah nyoe cukup lembut. Lidah tidak punya tulang. Han jeuet ikheun lé lidah, pakon? La ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kemati. Lé ulang sigoe teuk. La ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kemati. Tuléh bak status. Tuléh, "La ilaha illallah mudah dalam keseharian, susah dibawa dalam kematian." Di miyueb tag Teungku Abdul Wahid. Mek dua kan? Payah la ilaha illallah takheun meunoe ka mudah mandum jeuet teuh. Ci kheun la ilaha illallah, mandum jeuet la ilaha illallah. Jeuet takheun, tapi watèe maté meusoe-soe jeuet kheun. Nyan kalau pengaruh amalan geutanyoe. Jadi ka. Nyan Teungku, di eungkôt. Di Nabi Adam meunan treun u donya nan teupeue buet Nabi Adam? Nan teupeue? Nabi Adam meunan treun u donya, peurtama ban troh keunoe u donya klik ilèe phon. Klik ju Nabi Adam. Un, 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 klik Nabi Adam. Dubna treb klik Nabi Adam. Na riwayat rab bèe 300 thon klik Nabi Adam. Klik sabe-sabe. Ie mata Nabi Adam jitreun ka lagèe laôt i likot. Geupeugah binatang i Tuhan. Watèe jeuet binatang, ijak jieb ie mata Nabi Adam. Ban ijieb cukôp mangat ie mata Nabi Adam. Meuipeugah haba keudroe-droe. Ipeugah lé binatang, "Hai, mangat that ie nyoe." Geuteupeue Nabi Adam. Jadi, meunyoe bahasa binatang, Nabi Sulaiman jeuet peugah haba ngon binatang, Nabi Adam geuteupeue bahasa binatang, leubeh-leubeh Nabi Muhammad. Nyang keujeuet Nabi Muhammad kan, kana takheun nyoe, binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumeung ngon Saidina, lalar jamok pih hantom roh nibak tuboh nyang mulia. Binatang kleuet nyang meurumpok Nabi na jiplueng. Rusa meurumpok Nabi, gusuk-gusuk. Peugah haba ngon Nabi beurangkat. Rimueng meurumpok Nabi, gusuk-gusuk beurangkat. Itanyoe meurumpok kaméng beureutoh pageue grup. Kiban han beureutoh tinggai kaméng, cit gobnyan tukang tiek akée peuet boh aki u langét uroe nyan. Itu ri di kaméng. Tawoe rumoh mie teungku rajin lai grup. Tingat mie nyan, asai ka geuwoe gobnyan meutreue apa lé. Indomie geupajoh gobnyan kuah lam mata akée geupeue. Itanda teuh lé mie teuh. Nyang keujeuet tawoe tanyoe kaméng binatang mandum iplueng. Leumo tajak tanyoe jalan, taré jak nyoe. Tinggai cit geupupok bang nyan, meutreue apa lé. Hana geutintin bak punggong geulata. Nabi Muhammad han ko. Rupanya bai peugah meunan lé binatang, Nabi Adam geuteupeue teungku bai peugah mangat that ie nyoe. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, pakon Adam? Binatang nyoe ya Allah. Pakon?" Ipeugah, "Ya Allah, ie mata lôn mangat that ya Allah, ie ejek lôn." Geujaweueb lé Allah Taala, "Oh, ka ie ejek nyan." Beutôi nyan. Malah leubeh mangat, leubeh nikmat, leubeh leuzat bak lôn kheun Allah daripada bak babah jih. Nyang keujeuet lam donya nyoe lhée boh ie nyang paleng gét. Lhée boh ie nyang paleng gét. Nyang peurtama, ie nyang teubiet bak jaroe Nabi. Nabi Muhammad teungku pernah watée teungoh grah ureuëng lheueh muprang hana ie, Nabi geupeugah jaroe meunoe. Bak jaroe Nabi teubiet ie, ureuëng meureupah-reupah jak jieb. Nyan keuh ie nyang paleng gét i donya. Saboh. Nyang keudua, ie nyang paleng gét teubiet bak gaki Nabi, kon Nabi Muhammad, Nabi Ismail. Nyang bak meuglung-meuglung Nabi Ismail kan, geutajok malaikat, puam geutôb teungku. Geucok tungkat ni malaikat, geutôb jipo ie, bum, jipo ie. Nyan keuh ie mon Zam-Zam. Nyan ie nyang paleng gét nyang keudua lam donya. Nyang keulhée, ie nyang paleng gét lam donya na i Matang Teungoh nyoe, i gampông nyoe, Bukét Itam. Peue ta ie teungku, ie nyang teubiet bak mata umat Muhammad nyang teuingat keupada desya. Nyan. Rupanya lôn apui lam donya teungku ngon ie. Meunyoe meunan maté apui nuraka, lôn apui nuraka ngon ie mata, beuseuring rot ie mata. Tajak u haji teungku, tataeu Ka'bah beuteuklik teuh. Hinoe gampông ku taingat keu desya beuteuklik, tapi payah ata nyan, payah. Meusoe-soe po ureuëng nyang keujeuet nuraka nyan teungku, mangat that, payah that beulon apui nuraka nyan payah. Meusoe-soe jeuet peulon apui nuraka. Aci woe rumoh enteuk, ci duek ngon lakoe neuh, neupeulon lampu 15 menit, neuduek lam seupôt neuingat keu desya beuteuklik. Payah. Nyoe reutak nyoe taduek taingat keu desya, kon teuklik teukhém teuh. Mangeuduek lakoe ikeue peurumoh likot dudoe ha 15 menit meugeukhem di lakoe. Geutanyong peurumoh keupeue neukhém, geutu'oh lakoe kiban neukhém. Watée tameucewek dua nyang rubah tangai lang blang. Geutakat jih peurumoh geulikot. Geutakat geukheun lakoe, "Mang peue takhém gata-gata?" Geusu'ot lé peurumoh, nyang keu watée rubah lang blang, lôn tadeueng iron ka laén geubeurot. Beuteuingat keu desya beuteuklik payah. Payah mieu. Nyan. Rupanya Nabi Allah Adam karu ie mata. Bak ie mata Nabi Adam nyan timoh bak kayée dua bak. Nyang peurtama bungong lawang kling. Bungong lawang kling dah. Bu, ibu tahu bunga lawang yang hitam sekali? Yang kedua, kulit manéh. Ya, kulit manéh. Nyang keujeuet bandua nyan tiek lam kuah, lam ie lom, teubak jeuet bak ie jih. Maka soe lé ureuëng hana teubiet ie mata keu teungku, cok ju bandua, lambong lam kuah beuteuga, beuipo kuah lam mata keu teubiet lom ie mata nyan, nyan tanyong droeneuh. Rupanya bak klik-klik nyan Nabi Adam meutingat geuteuk. Ka lheueh reutôh-reutoh, barô teuingat, "La ilaha illallah. Siti Hawa ho." Barô teuingat keu Siti Hawa. Meunyoe meunan, oh, peue taklik teuma sabe. Bah tajak seutôt Siti Hawa. Nyang keu barô beudôh jak Nabi Adam, jak seutôt Siti, geujak Nabi Adam. Keudeh u barat keu geuh. Nyoe teungoh geujak. Mampu su lunggu nyoe su tapak geuh. Ma raya geuh su tapak, Nabi Adam raya. Meunyoe raya ureuëng kan teuntée raya tapak, meunyoe raya tapak teuntée raya su tapak. Keupeue niat tanyoe? Ma meunyoe su beuet su tapak meunoe. Nyang pane Nabi Adam nyang ka upin dan ipin lewat, eh? Nyoe teungoh geujak. Keudeh u barat, u barat. Watèe u barat geutunyok keudeh neu bèk keunoe. Nyang keunoe u timu. Meuseujid keudeh keu, keudeh u barat. Nyoe teungoh geujak. Meunurot informasi tanyoe ka lewat Bagok. Awak-awak thon ka susah. Ipeubeuet cuba bagah yo ibeureutoh. Ka? Hai peue yo beureutoh, empat rumoh nyan na ubé raya talakèe laén. Ka? Rupanya jak laju-laju Nabi Adam. Mata uroe seu-uem meugeudong-geudong bak kayèe tan timoh sibak. Naleueng tan timoh siôn. Lagèe nyoe ju lagèe aspal tanoh ngku. Lagèe tanyoe jak i Arab. Silop that. Ci neubayang Nabi Adam meuploh-ploh thon geujak. Lam seu-uem nyan meugeudong-geudong, masya Allah. Hana pat piôh teungku, hana bak kayèe. Keuneuk ék RBT tho teumarék mau tanya. Hana ureueng. Beudôh jak Nabi Adam sabe-sabe bak jak nyan meutrok teuk u kota Meukah. Watèe trok u Meukah teungku geukalon bukét saboh manyang lé Nabi Adam. Rupanya neuék Nabi Adam ateueh bukét nyan. Geudong ateueh bukét nyan geumeudoa Nabi Adam. Meunyoe basa tanyoe meunoe geumeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah. Geuthat treb ka hana meurumpok, ya Allah. Neupeurumpok lôn, ya Allah." Meudeuh teuk Siti Hawa teungoh geujak deh. Maka nyan bak bukét nyang geudong Nabi Adam nyan geuboh nan di Arab, yaitu Jabal Rahmah. Ya, bukét Jabal nan teupat. Nyang keu lewat Bukét Kareueng, eh? Maka meuteuh tajak u haji, tajak umrah, iba bak bukét nyan. Di ateueh bukét nyan na tugu raya teungku, tugu raya keudeh. Ilôn 2014 lôn jak u Tanoh Suci teungku. Watèe jak keunan lôn kalon ureueng plueng laju bak idong moto, plueng laju ureueng pakèk kacamata tu. Sabab mata uroe teuga that ideh silau tu. Ilôn hana lôn sôk-sôk mangat kacamata. Lôn jak laju teungku, ureueng na nyang macam geuplueng laju, ék teuh laju ateueh bukét nyan. Ék laju ateueh bukét. Ilôn lôn ék laju aneuk batèe ubé-ubé raya lôn eu gob. Lôn ék laju-laju cukôp hék. 2014, 2016 meulôn jak ateueh umrah. Baru eu ka na reunyeun rak keu. Ilôn roh ku ék rak likot awai. Patôt ku hék that rupanya rak keu na reunyeun kai seumén meunan gét. Teuma meunoe hana meuhi kobong that, sabab keu lôn sidroe, ék that ramé ureueng ék. Meunyoe hi ka, meunyoe sidroe teuka meuhi that bangai sidroe teuka. Maka na ramé-ramé ka keu bangai ramé-ramé ju. Watèe trok u ateueh. Nyang saboh habéh baterai, nyang saboh habéh ie teungku. Bukan apa. Kai deh. Hana peue lé, hana peue. Hai mi, oh. Rupanya di ureueng teugeue keunan bak bukét nyan, nyan. Hana peue lé. Nah. Rupanya watèe geuék keunan ateueh bukét nyan, na ureueng jok spidol. Spidol awak-awak Pakistan, awak India nyan. Ijok spidol geutanyoe, ijok spidol. Tapike puta jok spidol. Lôn kalon, ilôn bai jok, lôn tueng bèk lôn peugah. Rupanya lôn eu ureueng laén cok ju, jak tuléh di bak batèe nyan. Nyan bak tugu nyan tuléh, tuléh nan jodoh. Rupanya teududoe nyan spidol nyan milakèe teuk bayeue teungku. Peusewa rupanya spidol nyan. Ilakèe teuk péng, meunyoe ngon péng teuh rab-rab 300.000 lakèe péng. Ipeungeut tanyoe lé awak Pakistan nyan, ateueh ju Jabal Rahmah cuma peungeut. Keujeuet tanyoe jak-jak nyan beugöt-göt nyan. Ah, meunan. Ka ilakèe péng, dudoe meupaké teuk tanyoe ilakèe péng. Meusti nyan basa tanyoe, padum 30 rial ilakèe. Ya, ban. 1 rial 30.000 tanyoe. 10 rial 30.000. Mam nyoe 30 kan 300.000 ilakèe. Meunan-meunan lah. Rupanya teungku ureueng tuléh ju jodoh, nan jodoh. Geutuléh bak tugu nyan. Ilôn bak lôn jak lôn eu, hana pat tuléh lé, teungku ka peunoh tuléh lé awak nyan tu. Rupanya ureueng geutuléh ju nyang basa Arab tuléh basa Arab, nyang basa Pakistan, nyang basa Inggréh tuléh Indonesia, tuléh laju meutimpa-timpa. Ilôn han lôn jeuet tuléh teungku. Meunoe lôn takot ban tatuléh nan jodoh, paih teujodoh gob. Meurot teujodoh gob keu lôn. Pak Idam paké. Meunyoe roh jodoh-jodoh awak Bukét Itam ka jeuet lah tadamé-damé. Meunyoe roh jodoh di Kitchen rot keu lôn. Iseutôt lôn ipoh lé keupiah di lé di Kitchen. Taneuk lawan, talawan. Nah, awak-awak Bukét Itam, talawan jeuet taplueng di Kitchen, keumah taplueng, ilét. Rupanya hadirin yang berbahagia, kan geuyue tuléh sebenarnya. Geuyue meudoa. Nyang keujeuet ureuëng atai ka lheueh tuléh-tuléh nyan, rupanya ka duek bak sagoe kurusi, bak sagoe anu batée ubé-ubé kurusi nyoe, anu batée ubé raya ya teuk. Duek teuk meudoa teuk. Ya, meudoa. Nyang ka lheueh lôn prediksi doa ku, pasti meunoe meudoa. Nyoe hanjeuet kon, pasti nyoe, kan? Nabi Adam ka geulakée beumeureumpok jodoh. Nyang keujeuet ureuëng asai ka ateueh bukét nyan lakée jodoh. Aneuk muda-muda, ya, nyang muda-muda meunoe lakée ku. Seperti bilang, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah." Al-Fatihah. Ya, nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, nyang gadih-gadih. Nyoe tah gadih nyoe. Tah teulayeue-teulayeue mandum geuhi. Hana doa, nyang ka lapan boh aneuk miet pi bulée keunéng raya geuh nyan aneuk gadih. Pat taturi lom. Meunyoe bak TikTok, roh tareumah mandum. Ya kan? Nyang gadih-gadih meunan, "Ya Ilahi," ya, ka pura-pura hana rôh bacut lah kan? Ngak meuhi canggih ya. "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi dara linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Ma nyang tuha-tuha? Nyang tuha-tuha. Hai, kana peurumoh-peurumoh boh pulo lom, paléng muda lom kan. Nyan na peurumoh-peurumoh kana cucoe lom, nyang trok keunan meudoa cit. Peue talakée Teungku, lakée jodoh. Man kana Teungku, lakée tamah. Peurumoh geulikot. Geukheun bak peurumoh nyoe amin beuraya kheun. Amin beuraya doa beu. Doa teuk. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Saboh teuk, saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng Bukét Itam, meusen tahan that, tapi bodi anco that. I peurumoh likot hana geudeungoe usul. Amin. Rupanya i peurumoh na doa cit likot. Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén. Geukheun lé malaikat, kiban ka haba teuka geuteupeu bunoe, amin nyoe ka kon. Leupah bandua keu kuantok ulée bui tibée asab inoe teuh bukét nyoe. Ka. Rupanya Nabi Adam, watée lheueh meudoa meunan, ka deuh dara barô, ka deuh Siti Hawa. Treun Nabi Adam, jak meurumpok ngon Siti Hawa bak teumpat meurumpok nyan. Geuboh teuk nan Padang Arafah. Peue ta Arafah? Arafah keunal, makrifah meuturi. Arafah meuturi keulayi Adam ngon Hawa di nyan. Maka bukét Jabal Rahmah ngon Padang Arafah na lam kota Meukah. Arafah nyan bak teumpat wukuf. Wukuf di Arafah. Maka Al-Hajju Arafah. Haji nyang keu Arafah. Ya, maka beda umrah ngon haji, meunyoe umrah hana wukuf di hana wukuf, hana piôh di Arafah nyan, ti peugét tenda-tenda di Arafah nyan. Ya, beda haji ngon umrah. Ka? Nya lagée nyan cit deungoe talôn peugah. Bèk teuka peugah hék, Teungku gadôh, geupeugah lucu hana, mé ileumèe nyoe dub nan kupeugah hana ileumèe memang antina ka putôh nyan. Ka? Rupanya hadirin yang berbahagia, watèe meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, hana geutanyong-tanyong bak Siti Hawa, "Ho kajak barokon, bak rumoh soe ka piôh?" Hana geutanyong Nabi Adam. "Oh, ho geujak leumah?" "Ho bak rumoh soe meu ureueng tan." Maka bak watèe nyan iteubiet ju su lam babah bandua. Rabbana zalamna anfusana taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka zalim, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe ureuëng nyang rugoe. Nabi Adam neukheun, "Kamoe rugoe, ya Allah, meunyoe hana neupeuamphon kamoe." Ci neueu Nabi Adam, "Rabbana zalamna." Nabi Adam. I Nabi Yunus watée uet lé eungkot, lam pruet eungkot, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Hana Tuhan, ya Allah, keucuali Droeneuh. "Inni kuntu minadh dhalimin." Lôn zalim, ya Allah. Zalim cit. I Nabi Adam pih zalim. Nabi Muhammad paleng le istighfar. Na nyang peugah 70 goe siuroe simalam istighfar Nabi, na riwayat nyang 100 goe istighfar, lakée amphon. Padahai nabi-nabi nyoe hana salah, tapi lé peugah droe salah. I Nabi, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." I tanyoe, "Astaghfirullah," bak Samadiyah goe. Hana ijimong lhée goe, pih na nyang, "Astaghfirullah," pluek maté lampu, pap ku PLN Yahudi paléh. Peue ta istighfar nyoe? Bak babah PLN Yahudi paléh lom. Ha, tiga maté lampu tampép-pép. Di ureuëng buta seumu jeuet keu maté lampu, hana meugabuk. Pluek maté lampu tadi nyang bak ureuëng buta nyan, ka ipeumaté droe lampu, bak droeneuh kiban. Geutôi lé ureuëng buta kayu koh tiang-tiang keudeh. Meugabuk geutan. I tanyoe 5 minét maté lampu gabuk tu bak saboh nyan, ya kan? Nyan neukalon. Ci neukalon, nabi-nabi mandum peugah droe salah. Nyan keuh meunyoe andai kata dalam udeb tanyoe nyoe cara nyoe tacok, meugabuk that. Mandum peugah droe salah. Inoe pakon gabuk, peugah gob salah. Aci meupeugah-peugah droe salah, na gabuk. Contoh nyang paleng toe rumoh tangga tanyoe mantong meungaku droe salah. Bang geuwoe lakoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Beudôh peurumoh geujak, bacut-bacut buka pintoe. Ban buka pintoe geuteugom ju jaroe lakoe geucok. Lheueh geucom bak jaroe dudoe geukheun, "Bang, lôn peugét ié, Bang." "Peue ié lôn peugét?" Geutôi lakoe, "Ka peugét teh tarék, biôk." Geujak ju bak depu di peurumoh hantom geudeungoe teh tarék. "Ya Allah, Teungku, peue ta geukheun nyan?" Geujak tanyong, "Peue ta, Bang, neupeugah bunoe?" "Teh tarék." Tinggai geuh hana geutu'oh hom geuh gisa lom, meugeupeugat teh. Lheueh geupeugah teh geupasoe lam ciriek, geuboh taloe meugeutarék.